Beti rumwa kangu abantu mbaje to mugonye mwana pasa kwana mwana mula tambo bori dume kyo kego tusalita wana lazima kuya te mwana yuwe tukana banda weka iko gende kingi kaka kyangu to bantu basamtu bakasamba sina maiba alikuwa tumechongo mwana hivi hapo ni bao yo lakini Barogi njitimbo igwete yo barga na bo igwete banyo usambuga barubami ono wali pasa nene sana ya minto aminto yo mano mongino ya nga muka mukane karanya mbira magwa ya sako nywa akanyo akajya kinda kanyonke nabamura arambe bakatimuka bakarushi bija bimo bakarushi amata na gi nganga nomro mata na igwe sana era mugambe tena yandu mwako yao tayo maana sababu nando mwako ikwazo ina ndingi na biara ndio bwana bono ngo wenda motebi mwako yonkaniri omuntu ogukwana ari kupastoye ngai nomro gi ngana ngino ayona gwanko ngobono neta kali borunga ngengo wabuna ndikoro bona sawa koleme moyaye okora kugwa ochimana mujanga mbetumwe tuni chingo tunando bege tawezi ebiete bile pani bona je aye bo jongi yori umunga ko mari chongi be wana ngo boli ayoro jo zenya toyo na acha ona kinga Amaene ndia kwezi mwagirumira na tise kamari oyo utakuori omwana omusange wanje abaisimbale bakagere tungana ubaite tomoyo limbamenyateka mbalika abache mbalika batara lieta imbalika kingo batora kwano tili nange chakwenda kabisa wana mangana yumwambi yangenda yumwambi nagi ngenge nara ankani ani kwambegire bya omuntu mwajira mukali omuntu kabya to omuntu oyo yarumo yatemu mwaga mbiyama nata to kuma yangu mwaga Amaene nata ani maitana na kinajira wale na watabiri yitete onda abamna chaba to wano yo yangena itaru mukani tuna mwanto mukani okay bakikango kare biashara biaye akali biashara yego tanga sengi manga Abagusii Nabarogi bono tati egebe iwontanete otamete nyaba ta kaleti ejiro ngibe ando chongo solo omwanjo murigeria ngagete nga kwigwirire buna ise Thomas Nyakundi atebe itangani ko gotebanga ere tana ko gundagira buoye asingencho murigyo etayo nigasirete na ndeta sambiri nigo atugete gakire emioro mambia asari kunywe kenyenga kiaye kabere nigo agoteba buna tamanyeti gose mwana wayo ora komorogi nere tana komorogi na mugno ye tana komorogi kianda onsi komi ine mamu mwa Thomas nekia kwete korengana n'abanyakenyoro. Anasema mama yake alikufa kutokana na ujawi ama alichomwa. But vile sisi tulishuhudia hiyo kifo ya mamake, alikufa kutokana na majeraha ya kukatwa na panga. Yaani kama alipatikana vijana wenye walikuwa walevi, labda alikuwa anakunywa pombe. Mama alikuwa mlevi. Yeah. Mwancho murigeria mangana yonsi ntitware kuyakora tutaramuriga Thomas yo mwenyene irinde ryo atwerese nga ere okorra kwa yenkuruki asa mangana yaiga abanyakenyoro ba kwande kurwa igoro na mangana yaiga agenderete igoro yo bumabwaye na gotebanga nomorogi akabere ntwatema kumwakira esimi ekertwarenge asensemo ya Ariana kurende ayaiga naro achika kototebi bona jitungu atimanga na ntutoro je nchini yake ndirete bia bona igoma kinora au ndigose ya naje kama sabo ndachengira nekuti manjene igoto ya round ya tindi tiangu kwa ni kaka aserieta ya Yesu
njino murani Pastor Thomas Nyakundi nkore ngito kwana naye ekere kwa mbolinga no nyorenka nagotebito konyora because nimbwate program ya masaba Mwachimuri leo Kisi Hot TV nyegenete ngawe kaboniga kwanyorere amachibu igoro yo mugano yegatu abere to kubwatia asege kegetambe nkagerete nga asons twa kwarenteire watware richibu yao igoro yengane yeiga Nabarogi kurwase enseme yega yariana to abere to kubwatia asege kegetambe nde video yo agotumeka nigo ya record tu mwaka 2009 no muri kyurenge ngakijo oyo riko kwa Gilbert Kobe na hende Thomas asama ojiano aye asigita senie kemo nigo agoteba una chinga kicho abarugi bari gusambwa abo bari ase video nyina masaruri omuchibo rengo renga kiyo oyo rangereti ebarasa eri bagachigutwera umwana uri otare tuwa mate akamanya kuboka nigo agoteba una omuchibo yo nigo akwete lakini korende ntu akore samari weka asense amo yariana abusobo Thomas Nyakundi nagotema gutuka na korigia umwaka uyu 2009 ekere video yo ya recordetwe isiko ya Bonchari lakini Thomas yabatebanga nigo ya recordetwe ime ya Bonchari abo asa tameta minjo cyama kweli omuchibo renge ngakiyo Thomas yabateba niga kwete lakini kurende kurengana no botuki ntwe ikakomonyora omuchibo orenge ngakiyo iyo Thomas abateba buna omuchibo yiniga asirete kurende omuchibo na royo iga nandika turabunga ninja gukwana na litu atari umwana olile tukia beto chikobwatu omwana litu atareti tokamutika esiri kyabo tokamuta aba ngora taro mu abara mu abandi agenda pi lakini yo twamutareti kwa myusi amachali bitora mayo wana twamutika kai karante esiri kyabo umwana yakata kona bakasara ero litu akorde me msadiza tukakora bingi bora done ahora le mami to ndora manyakende tengo siribi onde tagenda mugondo manganara to kemuina ndona chief yare ngo hanja kwete moko bata ndwa manyete omwanchomorigeria buna wachikire kwe umaye gabo omuriki uri recordeti ekiribu Thomas yagutumika se mitandao kotebanga ngine niga sambetwe korengana nere buna tebire ekiribu kiga recordeti omwaka 2009 bono Thomas Nyakundi asichi interview chiaye buna wachigure na ndeka twale ko mu interview ya Kisi Hot TV igare gotebanga enga kiejo omuchifu orengoro iga chitaga kwa omuchifu orangiriti barase yenene aseba twire to mwana yamate agakwana agotebanga omuchifu iga chitaga sira lero asiri kuria kabere twarosie sabari kogenda wikariana eri gotema kurigo botukinga omuchifu orengoro omwaka 2009 korengana ne video Thomas yagutumekere recording moyale buna nyasarumbia twamonyore nonye kare retired lakini tutageta tuerese india soeto bo chief na ndia gweto bo chief na ndekero kenda tuerese na namanyete enchira mamu mwa Thomas Nyakundi asirete karibu sana mwana okay biyamona karibu sana kiguru njengoro kwa yes Bernard Michael musine chief Oriana aha na retu musine chief Oriana omwaka 2006 Mutinyo kabiri yes nkarwa office 2017 Mutinyo kabiri yes daliki sana ile aha yeah ikobono ku 206 mpaka 2017 naye kwa ningu muchifu Oriana ko 2006 mpaka 2017 ninjo muchifu Oriana bono amangana raiga pastor Thomas yaro mumanyite pastor Thomas no manyite baka sobo wo yegere bo gita sub location nearest school yaye Nyamale asekwale kugamba ine yane nobo maene nga family yabo nabarogi barenge nande basambe tuchinyomba mwagoteba ekene nkiringa buna nagamba ting'ando issue yes yo muchina kundinga Nabarogi iko kesi kyaonge kitoro kesi yaonge chedi ofisia nyomba ya sambe tusobo nyomba nchisabi so iko bunuro mo chief sobo Thomas nyomba ya sambe igagoteba eklipu akwanete getangani arecord tu getangani kabisa kali studio arecord no mo evangelist geto internet ko kwane ana mali choma abaibuli bane bonsi igo basambe tu isemo yari ngina ngina around 2009 yago yes
nanyo report of yana maambia mungina narwa kilomoro kurumaiga ninyo ile tagia tinko linyora lakini lakini igararukwe Maria munanda nyure igararukwe Maria okobo inero ringina Nyakundi yes nero yuwa gitwomoro kurumaiga angene para yes so ekero nanyo ete report ngatomo mu assistant chibone obugita sub location okorwa Edward Muenda akagenda bakororo confirm akangakire simya gantebia umungina nara wa kilomoro nandi gatigire eparensemo so nkamatebi tigaragu rendo mubiro yo olende ne crime scene ngwa kandi simige sonso abasikari bakicha so ngakero mu CS ulengo uri kuteya agakicha bakayira umubere gesonso bakayira umubere mochari abasigari barusiti umubere nsalia abagesonso so nkamanya ko tebi mu assistant chibona karworo agacha office bono ko kulinga ngakiri mungiro yage tu ya isere moyale Nyakundi moyale bono nogera ali male nako manyora no tukansa ko so bono iranga ya muchifu ole aronya kukwera koteba muchifu kyo kwete rogen bono lindo onya koteba nga igere tu siro india ko batebya ngina sambe ngina eretari ko agotanga korengani tari koteba mwaka lakini korengani kilikuwa gutumika no mulikyo kerekordeti okwande kurumaega umulikyo yiga kerekordeti mwaka 2009 onyobo maene ka goteba ngikilipu ikino ngina imarenge yemine tinga yoli mwaka 2009 bono lindo nyeri 2009 yes 2009 ninje nari umuchifu yana nari bono twokwanire naye yes bono lende gwetwa bwana murubyo chifu ndiamona sana mulinga ki yes umuchifu uliano ulinge 2006 mpaka 2017 senior chief Bernard Michael oyoraje oyo tokwana naye era mangana umuchifu naendo gambete 2006 na 2017 yosire no okay maybe swali yo moiso nkore as enga ke kwa lengo bochifu barasendere yonse kwa korete abantu bagasambwa tigango tebiga yes I was a very strict chief na ndo chief okonyora first hand information yento kyo muntu gusambwa tinaro kuyanjira location yane na ende muntu kyo rwa attempt to sambwa muntu ese barasa kona ko igu muntu gusambwa ase barasa yo mugambia nana ko igunji igo in short muntu tayo sambetwe ese barasa yane na ende muntu tayo sambetwe karnare ko mwanjo mwigereria Pastor Thomas Nyakundi. All right, asante sana. Thank you very much. Karibu sana. Welcome kigima kabisa cyaregere chinsa chikoro kwisano. Sitaka 12 nyuma y'ekitariki 13 mutinyi 10 umwaka w'ikirubere 2024. Karibu sana miyesho asoke bwate chinsa cyabona maragoba ngotinga karibu tutie show. Today to bwate topic yentu kabisa today to sanitize umugusi today to sanitize umugusi awe well and good okay timete mona gona rali masesho uti nguti ko bwatu link le tingubara ga for so long asinga ntunere borasara sumbororo otenga ko mwisonde to gwete ebinyoro nebichichi gochima license mo chiasobo pasta komana keke nenkere kikeri asinga nje pasta na tebanga umugusi na morogi nanda kuri umuntu so we wanted to know naki umuntu akuri upetewe karibu sana miyesho ni nabantu abayakigimo kapisa usinimbe tabagusi barogi mbari gusi tia barogi tia ni gusi ama sio fipi karibu sana uchinde ko watuke linka se chidega chiri chinsini na keigo egere ochiche meiga se show okwana monya kuringana bune igwete we want to unmask na ndo tagete ko sanitize na ndo sibi umugusi arabeke kimu kapisa bamuraba nga Kristo ko nyoro bibaga ndenga kuri kuntu gega kanairo bya kongire pi kanairo ntorikoni bari babote choteri by the way bande tinga diale passing through yani bagwetera sa ko ngusana bari chinsa mucha Nairobi chinsa mucha kanairo
bagontenga kuguri kuntu ebintu bya chenchiriga iga korutwatenga mu gusito kuri omuntu nande turabarogi by the way toko ni konyara bukumune suguma n'enyama aba chikabira kindi cyangirutse kuragera kigotebanga mwachi gotonera inyama ye pinadamu Osebo, I don't know. Ngajo kibati chabona maragoba. Inte register marking. Inte mina ki kwasore miesho. Aso kibati chabona maragoba. Njutu wate emaseyemo. Eto soma ni asomo gusipa kutukora adia se million mweri pi. Like to the end. I know chukome ki conclusion yago. Ege tukore kieke. Tumanya bwana mbori bodi. Nane ntori go chachi. Go sendo tamontombia. Go sembobe. Ntori nyasa. But we want to stand for the truth. Na to sema ni asomo gusi. Maoni yago na ya muhimu kabisa. Na ina maskani na andaga siko kigima. So na kila to mwato kwane kigusiga aki bantombai toigwa. Njutura gambe yanga to kwane Japanese. Nchibono ga to kwane Japanese. Uri tamete Japanese. Achaji cheto masomi. Go sebono gaki. Karibu sana tutesho. Tutanza moja kwa moja. Tigade nensabe. Egerembe kiri linki ga. Lingo somane comment cheno. Go sabande. Kena kodire. Padae. Tuchuko kwa kieke. Tuchuko kwa mga nabera tato. Yes, so tunaenda kupiga 2-3 tukwane kigusira tuwange kigusi baki mete kigirango ne kigusi twanga mbake kigirango mbake kigusi and every type of kigusi to understand tubone kene ne pasta tuabaye tuko wate mungana pasta emyaka kyake yona shugurikire kamera. Right, niko nakora shugurikire mitambo egere na itoko bintu biko swagwera ndigude sana producer yare kondo sirien semeli ya ye kamera ndoche yabere wera ndigude pole sana. So nari gukwanire nde tukwanire maseyemo asintere ye comment ninje go so erinke maseyemo tutukwana nchebuna nche na bari kubati mungana a pastor Nyakundi ase myaka kurwari naringe kirasi kya gatano na kabere mbaka bone iga asine kire sahi abantu abange tobe tukubwata ntwene ki mo sombanari ngomorogi lakini ekero nyuma abari kibasoga tena kugenda uchikumanya kenenga ine abantu bakuru kinyoro kya rine kitokoro katsamo cyago cyiriana bari kune wakishimanya abantu baba kukuri kuntu inchuto batebya mangana arega kurutu nincho nene tukayimoka kurugaiga tukagenda mbakari 2 days matuko tukesho bitukore kukuria chumwe na chumatano turabera sesho asinga ncho yaki itwabagete sabari ko chinsomo chicyariana kureki mamba kamaroba ege komeke bintu bibe werandi guto manye kene kirikiki abantu beke botenga nicho intuntu abantu basoba past Nyakundi uri watebore ngomorogi pakatwera se PCD mutumandu biri kiripukeri yacha saga iga nanko chesane padai watebone PCD watene kwana kukuri kuntu namuko mwebekera machibu ne namuko bekera machibu but meanwhile ntwateka ni mugusino morogi I don't know mugusino of course ngotatene mugusino morogi but ayo gukwana gusinto gukwana mugusino morogi ndoregerera barogi ntorabayigerera I don't know ngakwane kumira morogi we asari and I came to realize omuntu naro yomo okorerte pastor Nyakundi interview entangani yoborogi interview entangani konye go konyora mwete internet iteri kweba internet teri kweba pi umuntu akorete pastor Nyakundi interview ayemo entangani the first interview ekarosugo CD twachikomanga pastor nyarebe nali ngomorogi umuntu yeka katikabere nagateba nicho nomorogi kukuri kuntu baba tinkwa umuntu nagachaka kwana nga nenche nomorogi nakabe nenche nomorogi narenge nasagite morogi ndo mwana nanu umuntu inwale ngwana we must unmask these people naje kumanga abantu abayiga tinda beka congregation kimini wairi tikansabe mbeke linki nchuga mone onaralia lakini aborogi mbaro naborogi mwatu chandire aborogi bagamo kwana mwachi kutoibera mwachi kotoroga mwana go mwana ogu
tokoro go mwana gatangana matemo gosebono gaki ayo morogi mwanya gutonye kuri na kigari atonye konyora ajari bantu bari ne gari yabakiranze bantu bari ne pipi yabachwatiranze tigo borogi mo bote kinye ngago imo kikinye ngago urata gochaga ari beka pare stage gari stage ne kiko kubona mata ari makutano bakutana stage nere kwa Nyamira beke ngago gari tabina ki Nyamira 500 within 6 seconds sanore Nyamira town na ndite konyora ajari ene amagendero pete we anyway ino n'abantu abangaine mesho gucento gwakaye maseyemo eretone kitowikira mini wari tanchi gosaba ko bande link toche shime to akamangana beratatu turenga towikira se kama yesu kana gosaba we thank you God wewe ni mtakatifu mshimilele pokea sifa zako asante kwa sababu ya wakati huu na asante kwa sababu ya neema na fadhili zako tunapenda kwanza show anza pamoja na sisi tusamee dhambi zetu tuoshe kwa maana wewe ni Mungu mkuu pokea sifa zako na midiwe milele na katika jina la Yesu tunaomba na kuamini amen and amen and amen bwana elinkingo bekandi torara kwane ngane njate bakanire panto bari bameta sikabira kindi siko mbabu ati murembe acho kwa nota binga koso yo minona atinina omorogina atinina gatebanga intun nchera omorogina arenge tware kuri abantu this what we do na APCD nekitoko Inee Abarogi mburi gusi Inee Abagusii Nabarogi aye buna yo cyo kwa namunenche ne aye no morogi anye koro morogi my friend to kwa ndoroga ali bengi una kukuri kunto musoto ngagete iga boni bara ali bengi ali ko abasikari barare basundo koso osokari pesa njya ngobe ku mufuko ngene na cheche okay karibu sana mesho tena so much comment biresa toga iga munaro kukunga section channel ebikone na tuko wapi sasa where are we now na bakuvuga to akimo sipori ka kige Swahili gosege songo ke gusimbuya akoro ku wife mishi abatanga wa amanganaya igatiga Yesu atwabire bori kesa sana mishi Ruth wasibori mimi namuomba aje uongo na apende papake mzazi ampe food na vingine ndio apate baraka kakimo kwa nige Swahili obe Ruth wife mishi ga kiobori mono bobe pio milele buri mono bobe anaitwa orikorire gusiga aki akuta tombe msamaha Ruth wasibori atasaba amabira pastor anako rukunga dada mkubwa kukuri kuntu gaki wairire buyana Hot TV live from Saudi niko ndani karibu sana Irene Keribo atabanga hey karibu sana Irene Keribo atabanga I'm new here karibu sana njomete kurumusona na igoro ngonya weta na nachisa muchichariana the other day baka 8 hours make ndo very well and good yobano kukuri kuntu mbwate 1 hour 30 minutes choko koresho erinki na bekire gabo ngo tonye nte next minute erinki ngeyo teke mu chibukwa na monenche geiga to want to unmask or we want to you can mask or we can unmask and mask ne mugusi no morogi ne ken mugusi no morogi pete we ken nkira ari umuntu gitata tebete alisoma kiri cyago ki so pass Nyakundi umuntu narari otindegetwe bare poda na bogere agatinde kwa for 6 months serikali gachika mutindo kora after meeting isita bakamutindo kora bakamuira bogere meeting isita lakini bata yake ndwara oche muntu nwarenge abo chinde ko chabere chinene bakakuminga nse na chinde ruchika kari ukina chabo chinene bagete chuchi cyakwa kumende ruchika kari gokwa so that's what we ask nemo gusino moroyi abo tengo mu gusinkuri ari umuntu we want to get approved because we have seen so many things so many instances even te obedina china kwa nege songo pole even te bingi bigokorekana ase muntu agotinde ku umugusi kire mugusi asa agotinde kwa amugondo tari yoye okorose nimetinyista gose ocho tinde korwa ni mose none chinga kicyaraitire lakini abakonyara mu birori nuorense what we ask omuntu yiga nekyabaro gibata ruseti bari because ne nyama yabo mete muntu bari gukera no nasate ni village ngo take for so long muntu manya gukose bano now abantu abayiga
nikibatari kuri muntu oyo nkaro somewhere chinsamo chichago cha cyane go chinyabigena kire tractor yari kurema eruse omoro mubachi kobeke para bakarema asigete bakarema bakayikera bagakunya aso umuntu umukungurete iri yari ngo mwaka 2019 wonoga 2019 bakatindo kora umuntu otindi go 2000 amauga bakarusa mogo kurunse gabo from 30 seconds bari ko momoro. So what we ask aborogi aba barabu nikibate kurusa abantu abo mote ava specific umuntu bakorusi. Anyway, karibu mesho erinkinge na bekire gabo nabate afone 1 hour ya wakoresho umuntu kolkonga sek show channel kura Eldoret seki mumanyi no tore ammo koika omoerio bono tukwaneke gusi baba twata tukwaneke gusi dada mkubwa wote banga Nyakundi niliona kaka sande sana Body pipi yake anasema aje yeye nikimurugia gukwana kuba chesana nigente ekega pete we sisi atuchomeye mtu peti ebintu birega bikokera twa byato bwati tegara twa tikankwane ekero twachize gisemo kiricha ekitokobwate ekiripo getangani Pastor Nyakundi recorded 2012 I recorded okay tianza kumuchakano aborogi mbari basambe tu n'amasaruri musatsa arengo yo muisaranse tense akayimbaka aisara ntari konyegera akayiga isaranse mbaka akaera pe nabangena gete bakayi mungene ko koretse kiripikiri aho chikota mota muche chayigoro wakwetege wiranigu asomorero amasaruri rigoro ayamo mwaro chira chikotema kota muche motareme haku irani aruto masaruri rigoro bamenta masaruri monta amako tinga nabonzani mbasamba so ibintu bunebyo ine kripe getane kyo kyasi Nyakunda akakota akarusigari akatamanga mamu mabono warenga among those people bari basambe nko kwanare mungirisi nikeniga ko aresemba ko moheryo seki mumanyi Yes. Mambo vipi? Mbiyanda mo. Wairire biya nondo ko Eldoret. Ona njina kubulika. Ayi ngwari kora sugira abantu musigi Maria umanya ko boli togendere go chikara kwana abantu togendere uchi muto no minto. Tianko abantu bose bakyamo kamagari. Eta cheke nyoru kyawo Nyakoni. Ngwani mama Damaris Mageto. Wana wa minto James Mageto, Sheira Mageto, Masirin Mageto Nyanjera. Na abantu bose kenyuru yonse babango Apple. Chikasini cyane baborutu Duke Ezekiel. Na abantu bose bekanise kenyuru yonse pikyabo Nyakoni gali tikange kwani nga Wairibya tata. Mbe mona so koitira neli. Bona nje na kubulia. Yes. No turamo ni mukubwate njere kiria. Bona nje na kubulira so aliria nega. Ole mwana mi. Kiribu kerige tangani kapisa bulikibwa au abete interview dige tangani kapisa. Mukebwate muke display. Ekega tamukebekere. Ngeri atambi. Ekripe getangani kabisa kumwana minto. Kiri getangani kabisa recorded. Ekega tigango gereri. They make it look for you. Tienda raga chese kege kabisa. Of course tumete ya 2012 lakini kiara torigo kerora buya rekitanga chese. Tiganga chese. Tienda raga chese iga. Getangani kabisa na moko. Choborogi asengento kwanya amanyire. Kyo gocha bano. Litangani kere nsoete ko soborogi yobo. Amo minto niga kolega si yoborogi. Ani barogi mbata getibindo byabo bimanyekane. Bono lituke limo kinde ngo nakwende skuru nkabanga bayibuli abekerengo cyani ko bago cyabanga egento ke korkwesiri bande byande skuru lyo mosi. Bono egento kia gatanga kumanyanga abangina abana mu no morogi yorenge
nekere narwete skuru litukelimo nkanyoro mumino gontebi nga irongo artosoa irongo tobasa gosoa igento gokora ayo nyina amache gochikonyu kwanywa amache kwagenda itukelimo gikoro skuru ngateba nga yaye goikamanye egento ngona gukanirigwa irongoga nari nchiete ngasoa gochirongoga aria ekere nsoete irongoga ari nari nyorete sanduku enene sana ani barogi bari gotaka binto byabo byamanyekana bono gikoro urongo nkanyora ngesanduku enere agatarukira amatoke nandi nkanyora sanduku echinyama chiabantu no chiare kobutora ni gurari akine gandu kiangirete irongo nase ngijuna igwete limisuli elitoke lyatyo kirensa gateba nonye na iwe siringi engang'ende skuru goikandu siri toke irongo ndachikora ari litoke eri lakini ngoike irongo gaiga nkanyora ibikone nari ngumerete sanduku eri ene sana ngachikoria sanduku eri nkanyora emitu y'abantu nkanyora chinyama chiabantu lakini nkarusia matoka aringe sanduku eri nkarusia tano ngasoka bono gingo ikakururongo gari nari ngumerete omong'ino yase ngina kete ngata konyora lakini tukaumera na gesieri ariyo mong'ino yacheta kambwata kantebinga ngi yako irere kwanye ngo gotebi tobaza gosoirongo ekere ambwata gesieri yaka ekere rumu magantebinga bona ya mangana ao aerire nari abarogi bajete bonzi pi sasa bachiabo tuko bagaje baikaranza bakambeke meeting bagantenga bona aye onye gwaji kore bintu bita sebire koikoto choini otokonye gasie tokora bono okay Biamana. ekine kikiripige tangani kabisa a recorded. Okay, ya kabiri ninkero chikero kyo. Ani ni ndo chikuna kwande tane kujena na rakirifi. Wono risol na kubuli neli. Naam. Mwara kwani na ere personal after this interview ere na kia mwara mo kolere interview o mwegura ni kia gukwana. For the second time mwigo mwetera wala nyole interview ntangani na umuntu arabe confused ya kwani kende yonse. Okay. Pastor Nyakundi akola interview more than interview is akola interview chinge mpaka chireti mpaka kerase almost interview 350. So interview 50 chance pi regose. Okay. Okay. Ntoje sekenyoro gianka sobo mbabu ataya bari gukwana yamba yakenyoro bakwanite yanko yakenyoro igenda abantu bekenyoro ngo kote noni osengo bekero muibure ebuna gukwana yango bekero muibure na gukwana ise yanko ise na gukwana. That is the final thing. Yanko la 3 segocha. nigo twatema gukwana amonere gwetera ase abarayibake bekinyoro tato mwabo nigo atwera mangana matambe igoro ya Thomas Nyakundi igoro yo mongino yabona asirete na mangana mange igoro ya mangana yiga Abarogi ine isa Thomas Nyakundi ninki achika gukwana Ona mwana kwa mwana kwa mwana no maana mali ni usalie mjeda. Na leo na kama magi mwambia ndebeti. Roho abantu mbaje to kumugole mwana basa kwana. Mwana sambo ngobori ndune kyo. Kego tusalije ta. Ono lazima kuyande mali yuwe tukana banda weka. Iyo yende kingi. Kala kengo to samtu. Lakini Barogi njimbo igweti. Na bo igweti? Ono wali pasa lero. Amido. Amido. Nkyo maana mongino ya mukane. Wano mukane karanya mira magwa ya sakunywa. Akajua bakinda kanyongena bamura. Arambe katimuka bakajana. Bakarushi bicha bimo bakarushi. Amatana ki nganga nombo. Matana igwe sana. Tara mwambia na anu mako yao tayi maana sawa. Na anu mako kwa so ina nini na tiara.
Ndio bono ngogenda mutebi mwakuri onkanyiri omonto ogokwana ogupastoye ng'aye nomorogi ng'ana ng'ina ayona gwankuru ibono muneta kari burunge ng'engo bakuna ndoro okora kugwe chingo tunando bega aye gogo chongiyori omunga komari chongiyori onangoboy ayoro chozenya toyo nachabona ng'ama ere ndia kwezi mwakerumira na tise oyo utakuorio mwana oyo musangi wane abaisimbale bakagere tung'ana ubaite tomoyo mbamenyateka mbalika mbalika batamate lieta imbalika kingo batora kwano tini nange chakwenda kabisa wana mangana yumwambi yangenda yumwambi nagi ngenge nara ankani ani kwambi kiribya omuntu kwa mwaje mukali omuntu kabya to omuntu yo yarumo ya temu mwaka mbyango nata to kuma yango mwa maene nata yi ani maita no na kina jira wale na wotabi yitenete onda abamna chaba no iwaba no yo mwana yo yanga ejatu mukani tuma mwanto mukani Akikago kare biashara biaye akari biashara biaye gutanga sengi mana Abagusii Nabarogi ngono tati mateke ntecho egebe iwantanete otamete nyaba ta kareti ejirongo ibere ando jombo solo no omwancho omurigereria nkagerete ng'a kwigwirire buna ise Thomas Nyakundi atebire gitang'ani kwa goteba ng'a ere tana kwa gundagira buoye ase eng'encho omorugi oye tayo nigasirete naende saa 2 nigo atugete gakire emioro mambia ase are konywa ekenyenga kiaye kabere nigo agoteba buna ere tamanyeti gose mwana oye ona koba omorogi nere tana koba omorogi na mong'ina oye tana koba omorogi kianda onsi 10 ine mamu mwabo Thomas na kiakwete kulingana na Abanyakenyoro. Anasema mama yake alikufa kutokana na ujawi ama alichomwa. But vile sisi tulishuhudia hiyo kifo ya mama yake alikufa kutokana na majeraha ya kukatwa na panga. Yaani kama alipatikana vijana wenye walikuwa wale labda alikuwa anakunywa pombe. Mama alikuwa mlevi. Yeah. Umwancho murigereria mang'ana yonsi ntitware kuyakora tutaramurigia Thomas omonyene irinde ryo atwerese ng'a ere okorra kwaye nkoroki asa mang'ana yaiga Abanyakenyoro bakwande kurwa igoro na mang'ana yaiga agenderete igoro y'obuma bwaye na goteba ng'a nomorogi akabaire ntwatema kumwakira esimi ekero twarenge ase ensemo ya Ariana kurende ayaiga naro achika gototebi Bona je tungwa timanga na ntuto ke chini yake ndio Igo ngaki no rao ligoze ndoni ndachingira no kuchimanjere igo to yarao ya tiangu kwa ni kaka aseri ya Yesu njiro murandi Pastor Thomas Nyakundi kore ngito kwa naye ekere kwa moringa no nyorenka na gote bitoko nyora because ni bwate program ya musa umwancho murigereria okisi hotiri nyegerete ng'a wikaboni. Okay, hey, I think now mumanyi o kwanyorire egento kwapori bono bono genderera na kenyorire bono mwete mwete togusinyuko chachi egente kese ng'encho onjoke ndandikia nawe ocha kobori kwa ng'eresire notarontebi kwambikire naeroreire ari ase nawe ocha kobori ng'a mwanyorire tata mwabagakwana because ere moyare moigure buna eresire ando Amaene okwanire ng'a tetanya koyo ng'a osimo ng'oro oyo narenge morogi gose ki bono mwete togusinyuko chachi egente ke maybe tintaithing'ire chinsa chinyinge igango abaminto ndoche bare maega yane na barabo barakwana ese ng'encho bagayereire mono naende tomagocha na conclusion eyemo
gaiti chinsanjiro toko chako concrete kiro monte nera aru congregation yae ndege to water to se soka water ragabu this time kisi hot TV. Okay. Mbia mono. Mambo vipi? Wasa. Akimentari muswake baba ndo kwanege so iko sege so natwesu nyunte nditweka Nagita keire Tukwanike gusie. yani nkumeti yani ntagarra takurumugase igasiye inenkon yani karibu sana kwani abantu alafu genderera ese show mpaka yani nimeamua kuja live. Nyakundi uyu yani ekero narigereri kakasungura munanya beka korengana na usuda alikuwa anatoa oborimo bori obo bariri burure so gaki ntongerie kebe buna kung'ainereria kurugoro naroche muna bare gokora muna bare chiete muna bakwanete n'abanyakenyoro gocha na rero narora muna bakwana baka n'omugambi oyu ari gwatoro okwete yani enarera it is not good at least yani korokweli tu mpasta na kutenda mambo yasiyo ya kawaida na ya kudanganya ilikuwa kitu mbaya sana. Nchokora kwa ninarora iganga saba mavira nyasaye na ndaira na saba nyakenyora basaba mavira basaba kwabira ira na sise bagambe nere amusabwa mavira kozi hiyo ni kama ni kitu cha kuraniwa kabisa. Utara se mitandao goteba nje gonde iga na usuda umetoka mbaya. It is not tarigendo kere easy. It is bad and bad. Mwata tukwanike usira kinende. Okay, nige kebe kukurugudu gaki omwana ominto. Tigali gereri airane atebyo monene na anda atebyo abantu nga ekene iki na kile kilinifanya nikafanya haya. Wana. Ntarachi gosuka gocha se Thompson na Justus Umbaso. Inee Yes. Wasente kubuli round itutu koirana. Okay, tango bwe round itutu koirana gocha ne round itutu bese gosoka. Thompson Omari nde tunara sinondoche. Thompson Omari tumeso sinondoche inchugocha. Mete again my friends internet teri kweba. Internet buna kwa ngendo sai yeko boyas and years. Umwako lise I tried to interrogate him. Ase tukuri tangana ndiko tokwanira lakini muka Nyakundi akamurangira akamonya mwaka gachika story ateba siwajui so ai kapirtu ya round tukuri akabere ekero tukerana bobisi tumo mere bobisi ekero batamu so tuiranire mwaka gatwera se story yonse nande I felt it's very bitter no to ukora kuruga so muchadara tim I don't know kwa coordinate director abantu ga mwaka ante beti tanya koragira okay njengo kwana kirante beti Thompson Yes na kibo iro mwana minta oirete biya sana nda kumiringa abantu nabako bachinkondiga etine chinkondi usicheze na wachungaji usicheze na wachungaji cheza na wachungaji Thompson ya omungwano yunkororo gusunguka bweto nyango sonkia ngongo chia amabutano intinya koni gocha kara kwani wanaba nina muntu karibu sana show kwa mando mako gendera tigatike gosoli kwani abantu mako gendera gakire ni kwani barabona muneru kusacha bu ege don tenda atebe kenena ai tigerusie gatati iso ya kwanza aira na saba Nyakenyoro ate badirisi osate bi chief irangi na kabara saiga abeke committee
Yana at least ya sor kwe kesi kengavne. Ningente kebesa ne kero tanga baibuli bakwete. Na fuat story sana. Na raban to ba post ba ta sinju senya kundi naro. Jabone na maitenga egento Nyakundi kwa na kirisigas. Kumbe yani south of Baba nda maiso pi kubangaina mere no maragyo. Ama gosa manene sa. Ngotsande round itu so chukwane legento kile kya muhimu sana. Tubuse gosoka. We have so many stories. Ge gomete mwisone ni gorondo tuchise moti no nini wote bidu kunyombiro. Lakini ndede turaena na just ensaye moyoka tukwane reni ngana rire giga turongiana bigesa kukyo mugusi asenge nje bitu sambete. Bantu bari Nairobi ebyasara bibasambete. Bari babwato hoteli Nairobi ba customer nchiri koragero. Bati kwananga oino mugusi okumane nyama. Ay. Hoteli tinkoragera pi just asombaso. Bairire tata. Were buya. Aki waire tata. Were buya Nyakundi osarire biasara mesitari ko oleka Nairobi api. Karibu. Ono tosinyire akani handi aki tosinyire na ebone nchara abwate. Osarire rieta. Kono tora bono kenenge tora kore bono mata ikire goiteka bono. Kinya wanta kenyoro kemokani kenyoro wanta kemosamo ni kemokani. Kena kinata. Ngochi yanu meterandi tu justas. Neso chokwana na ki ne. Ne kene omugusino monto morogi. Ne na. Konye karu monto morogi. Nere buya tusoke sikoto be kama tangaso yogo tebanga ntu stokoro bantu torabaragi tokorya abantu tokorya abantu buni to bantu abarogi egento kende mbale bali abantu batindike tuchisemo cyase ino bagakora emetenye wose kingake kinkego asembera bata batindo kurune serikali singiye kina nande batogekana barororo ine engene inero ine egento tanga ndito kwane ne muntu mugusino morogi ko musika na morogi nere wiya tokwana sebisa kubinde sikunga entuna abarogi tokurya abantu nekitakere go irenda buna abantu abagusi twero seritari riga disco kosi cyane iyo round 2 lakini round 1 gaiga utokora ni masking kose tu maski omuntu okay tigansome comment makwena nasi babo ntakibona buna nate babo kisi hot tv gwera ndasi bari Rusi Kenny akonte binga ni sadaka inafanya hayo sadaka I don't know husband kaunda Amaene Abagusii Nabarogi mbarororo gusiya hito mtu mwenye ako kwa ground ndio anaweza tupitisha iye muntu nabako kwana inturabarogi ne oyogo kwana mugusina murubako cyo kwana kurwari igensengi mayamanya ere no morogi Mary Mweni hero chako kurikuntu hopu mkupoa hapo studio na mafans wote mahali mulipo karibu sana Nicodemus Mairura utebanga I watched this in another clip ya yesterday but abana kenyoro night Nicodemus Mairura hai sande sana ni kama ina somo kuraga UX straight the about Hello. Ngoyo gukwana kuraria Uko wapi? Uko Kisio TV. Follow that is yellow from behind. Yeah, you follow that one from behind. Oyo ngoyo gukwana gose Oyo ngoyo gukwana ntegweti ngoyo gukwana anyway dada mkubwa. Hello. Anyway nasikia ayekisi hot tv na ukugamba Yes, tewangu bono. Yes, now it's around it. Sorry, na ndio tutakora sorry. Nando kwa alimile kamera. Kamera tigango kibona. Okay. Ne. Nwegere tinga muntu mugusi no muntu amorogi. Kabisa. Akeraro muntu amorogi. Naki kwanye komera amorogi yande otenga nyarebe no muntu amorogi. Kana cyo kwa manga muntu mugusi no muntu amorogi. Nki komere gya korikiri. Gusina ko ibore to ate muntu mugusi no amorogi okabwatira roro bunanche mbwatirete boyigo. Inche na karana enga kakeiga. Ange 7 years, I will understand.
minte nsemo iga umuntu natindike twororo arafu abarogi abo bakaenda bono bagachigotindukora lakini mbachieti korwororo bakaberorero mpaka rimambi kai tata kero babero mpaka rimambi abarenge bane nabo basambetu nande mbabegete yangende yonse obe byo bono ya au nona arocherete ng'arende abanto nabarogi kosi inche timanyeti monto gotatiga ekero batogete abwo ase embera baregeti bakasambuga abwo rende ebiage noroche ebiage biri bia kare bakabekerwa ebiage ebio bakaera ya nande mbakwanete abamwabo rende bakareto abamwabo mbaretirie abatamete goika rero iga mbaiyonga ya okay ngocha ngokuborinde riswali rindi mete igo round tiri ngochi chandi tokwana 0.0 gwakwana mpaka isaneka wikengori and then tochikobike conclusion eyemaseyemo nanu chini koberera sinini igoro ya ringane ria pastor Nyakundi ane a short brief munachagete mpaka asekere bono iga mete buna bono umuntu naro mokorerete story nano mukote story goro yoborogi by the way umuntu mutangane mukote interview yoborogi iye kabwangu iganera agataka gusohoka para stage ga bosongo nakabira morogi itoga korire igana iga ye pia mianza mpaka nere nkoni agakara match anointing para injarene ne gakikukurunguntu Nyakundi namenya ikoba tutawani maski round hii namenya ikoba tukagora amaguta tukarosa kai sino nya maguta ntuagorete anointing rende tweyake tobwene ya ari turi nunwa kochi cyane baba kumbe munyari kono yose ikoba nkani ikoba baba ikoba humble favor you can't believe it if there is witchcraft unless you have spiritual eyes sande sana hespon kaunda Nyakundi nenchara abwate akoliya obotachiri enchera ende yonse Kenya yaikire abwoiko paide ko no botachiri akori otokorere naoni okomete erenero yomo lakini tomete ngo kwana ga no mondo ndenga kai you eat people akiye anyway ngoti chantena na simumanyi maguta se Thompson ngena just as any produce willing to come nchugota I can favor kanyagoseka tutawani mask by the way mumanyi bana Inee Amaene Abagusii no muntu amorogi tinde digo tenga furu 100% ngati na barogi bale lakini tenga tu certainty percentage oborogi baro mboro yes toichiri swali ya kabere kwale ko timanga start your procedure kwale ko bwatia yes nga mete nga kero kendo sina ko mira abarogi abo chena ko baroraro lakini ebikoro mbere bigokorekana bakomanya nga aborogi baro mboro indio example keiga ekero ko gusiga gwe bintu mbiraro baka nje na mini nga aborogi mboro buna one example ko ngo muntu akuri gitali rwali go boroiro wabora nje bono nje uko yugunde ngege ndikiro kino aborogi straight muntu akona gitali so rwali gusana magoro ka ukenya gitali boroiro wabora I don't know what they normally do from the explanation na roji your previous video. Na wanda njira nenga oborogi boro umboro lakini njira kumira borogi obu na maikori go yogo kotenga nere ko kuri ko bate bera baroje. Bwana. Ngozi cyane ito kwanda 0.0 tokanyeta abantu ba train ayeri combat na bogo train iga kambo favor you will come na bogo cha okay tiage songo gyo chikiansiri na tene kustogo kwana rero akoro konga Eriko Ombati konga he contradicted himself what the 2012 versus 2021 clip obe kambo favor na mimi nitafanya nini trend jamani ninchuga iga junairo sina kyabo bibi wako iba ninchuga tayo no. By the way, we have some story chakurororo. Asinara go teba ge tuomoro.
ekera achete koroga ririba gotama agakwomoro ekero tore chinsemo chiariane chiro market omonto agacha gateba ari asa gokwana ng'age twomoro igoro yoborogi yaya inamwagete omoro ase eng'encho arenge omwoibi ang'ibirete ebituma nkamomera nkamochwata omoro imakiri nchemwete bono gaiga tokwani maski nkwani maski omonto ayakorokwa kama favor kuna uchawi but it is difficult to know kuwa fulani ni mchawi. Pray God to give you spiritual eyes that can see and things that only God and kama favor kama favor gaki ariko mbati gaki kigusi twateba gosebono gaki tora rosiri nauni ngochi chande ngoira nande gocha nande I'm coming back just as sombaso obe Thompson wakwanire mbono ndete gukwana kwana bono ntege tangani kinchenda tengo mugusino moro ntege tangani emoko yes ntege yakabere omuntu tete example kireiga omugusio mindeke ndora manyere ngano moro ya omukungu tete benga kwanyomira omukungu cyo muki yes aribo omukungu chiro muki oyimo kaigoro nanze ogenda oliyo bong'aini kuru omuchielo tebunga elio gondira aliko rukunga kababa aitata obe ndegerere obekero omusacha omusacha oswanyara itimini seitali oborogi gose niki gose obona oborogi number 1 ikore kingo mogusina aromoro yani uchawi ekero omo kaigoro kwabekero omusacha kababa oswanyara gose itimini singabone kworo kinga mwamugusi yaito oborogi mbororo obvious yabantu bati gukana ngaborogi kwegusi umuntu mukaigoro nanze wanyole ng'ombe ebekere chichubanda itika mse ng'ombe yenge kuchichube yesu enda nyatalinga no mugusio minto kokale bintu bingawuni ya ne ng'ombe yariete kaitata ekina kikisambo kwa umanyenga ofuatire kuru yotenga omugusi no moro umuntu ko mukaigoro nanze wasokere ng'ombe totebenga nebinyolini chichubango chia masara ngaye masara yabira aswanda akali nyomo kusitadio ma ande wone gente kebengelinga abagusie to we katwanza gwechenja muntu ko ikasigete uko kwane ke Swahili zetu kumanyikana ngaye no mugusi bona yani teto kwebekere si muntu we akesiva nga aino mo Swahili bona mimi sijatoka Kisini wachawi na we mwenyewe oro mugusi wanza gutinyeria yani ugo etinyeri nsayo monyene nande koro mugusi ige tali topikingie kuri muntu kero wacheze ngane sibita kubinde ibyo maitenga kigikere meje no mu maitenga kuru se ino gusere ga gusiye no nganyamburi baya wage tigera ire topiki ngage yani ekwate mane ngia tali ngogo soko kwanda wetagura isiko ukwire nabono ngati ukwibaraye usutete bomuntu uri kwengote inga ndugusi Nabarogi totebe kisambo muntu ingo kutarira abatenga tunataka kwenda kwenyu leo atirisi tutembe umanya ko ro muire se inogusi tugenderere tawachi usiayo monyene gutabu Koko wate mugusi no morogi igaye ayose no mugusi nje no mugusi inde tigakana igaye no morogi ore tindi morogi yani example na kwana gote inga nje tindi morogi imeyane nje tindi morogi yani example na kwana gote inga omuntu kiroko mukaigoro tebenga mukungu kwarenta umaite gikatanga musacho ore tiro mukungu mungaini na baragenderera ose kwanya uri musacho uri mutindi mono mukungu tebunga nyigute to mukungu musacho yo gakanyike njungu bungaini bora kwa gulenda gantu kalipina baka maete wacha watenda kusinge chae mali musacho ira nazi sacho uri nyapa ekwarginga igobone minute nga ikirikwa beka kababe iko sino nabinga ubunoboro still
kirkwa be kirkwa sacha ka osi no bor stir tu minje tira tenga no nisa ko Morogi abogu ya tora tene nyo tenga nchekete ire ka bono to Nyakundi era ne oro kete tenga no Morogi na mabuju ya taboro Thompson in a simple way ko report ko renga sike ko report ra sike soiri bono bunai ogo teba nga into Abagusii Nabarogi ko so teba na kiokora be kigente kiso de bondo understand ume ko tenga into Abagusii Nabarogi iye mitinga chumura norara ku kuri kuntu ka weta ga ari ko de kabro ko menga ku kuri kuntu ni Morogi no Morogi no Morogi yani kenyomba toro chiso nata na kenyombe ke tore se grupo naga na bato tenga asomo gusio mintero nto mai tenga na mamonero kentu ke tenkero lakini talinge kerango soka isiku ngansi kweta goranga neke tojo kweta ali no Morogi na nya ko kubwata ngankoro tu lakini njiga ndogero kima tenga emokonero enene sana inda mamoneri gusiye kingwanza kweta goranga ngansi tenga neke tinchi no Morogi kelinge mairete kurume yani nganje no mubende ngo gekiri ingo soka isikali njitigange ya kama butandoroka no myanga no mujanga sawa okay ngo chane na tuseko soka I'm coming back go chichande Thompson na mumanyi I'm coming just as Sombaso just as njara ngoteba naki Abagusii tari Morogi egento ke Abagusii babwate nenda Morogi mbori gusi umuntu kara goteba umuntu no Morogi yabarwe umuntu abarwe evidence emyaka yonse pira ngabono iga umuntu gotena chombe chiko bekeru ebinto chiali ebinto tari chombe tari Abagusii gachiko bechiko toka nebinto umuntu oyu no Abagusii no Morogi otakira abantu batige gukwana no Abagusii no Morogi kero kwa no Abagusii no Morogi egento kere gusinenda mwame kero umuntu akwangire akorigie ncherende nyagatena kinya gitene nero kondoga bantu balinga bagukusikana nyagitene roite to gabone umuntu oyu no Abagusii no Morogi no yakwa no Abagusii no Morogi noro umuntu oyu Thomas yabwate nane Thomas ne TV ono njana kina tebe na kito ntwa banyene tige binde to tana no Abagusii no Morogi Chande mete mochi mwankora ngoti pete we yesterday kinde chinse mochi Ariana tore no mugambi we kinyoro kyariana agakiru sim nomon akamotebi korwani mutege yare bago tebe ngana rugire ngombe ya nyori mori ya kure nje nagere mori ya kure bone bintu byanko ngero mugambi nchonkonye anyway akoro kwanga nere Eriko Kambo Feifa adidepi poa sana Eriko Mbati na igure karibu sana Mary Mweni Luka please obeye Mary to kwani ke Faransa ga bono to teatra arechena only girl Morogi ga naki akororeka Kambo Feifa ga Morogi mboro onye omuntu nakobika bitiga torore gose no kebu no keboke then pum ebintu byakora kieke byagenda byatanya upside down okay Kambo Feifa eti Abagusii Nabarogi bonse akinaye watonyarire Kambo Feifa asiyekere umuntu nabo orararegererigwe bobe oroku omorogi ogotwara esura ere personal oroku omorogi as is hard bari wate sura personal bakoro kwa Abagusii ga kimotonera ga Kambo Feifa anyway ndiraso umuntu kurukunere Nyamende na Joseph Okari tigaso Mr. Man yes brother kurukuntu biyore biyande we made up biyando mwana minto Mugusii jire viral everywhere up to the far end of the world mnabona ga kero jinse me Jessica ga mnabona aro mwana minto to musoni machuka ga buto ga korre mere mama nere bono namoro la bukuru akata nam
bono Thomas Nyakundi nchekero ndatebe I've tried to make a follow up abantu mbali okonyora bali ground yali mungwano Thomas oyo jako ibeka rende nganera nabakari kumyokenze eme ya butuko ukamanyite ngosi engororo ne ngosi enkongu yo muntu kwet bono njegendo ndatebe nga okay Aborogi na obora abasikutuko nande kusembutuko abenga ndongere ngorebo murango ikutule ng'Aborogi barabumbaro lakini nje nakorra Morogi oyo onye Thomas amano karo Morogi nando otigete kona kira abasa kwa nje dingege ne dinga mundu nabo Morogi nanda atige Borogi ate kutudinira bozima kutudinira omuntu oyo tukorire rieta pi toko genda ande to ege no mbaizike tolete nyuma matatu ngenda kuziaze ngojikoro Aborogi bale bakuria ba kaita. In fact, this thing has gone viral everywhere. I'm not happy with this man, but then nere no gojora kwa ebuna chora tende mna tu tajire tense na batu tajire tense na bora nyoru karo Morogi aro rengo Morogi usaga tigare ndunto komanya naro de clip yake monara kyabe gire YouTube rero ekia abantu bachite baka to Thomas kokora obukinga man. I Mr. Man. Yes sir. Yanko bitangwa ka story ge gara fogendere. Abantu ba Pastor Thomas Nyakundi ni ntaba abakuru ko Kisi Hot TV. These are the people to went there for 2 days asama tukabere. Okay. And intete ko kwa igente gitangani ekitatu mwaba kwanete tato mwabonya kundi magwocha mugambi narare gotebo kwete nere na kwanete tumanya musicha Eso biari tigamba bekere igente kikia tato mwabonya kundi inte twagamba tena tato mwabonya kundi igoro nindoje gote muna mwake bekari YouTube na kerigereria anengo batebine tokore igente koro kuga bono mete ndogotiga muntu akunjara abantu torororo twana konya abantu bandi batiga umwaka ori antebeti mokoro obo food osege ndekoro kobo okay anyway time uri ora kunuko mu support inamba yege kali kona 343 kuzikubata mu birata to yanara kukerege ndekyo ibuna kego cyigo arafu mako ngo kwana tore none ga amone ini usyogope I am Mr. Joseph Wokey Ongea Nyamende Uza kukwano turi twensi tinsanchiro nje kukuri kuntu ndabone steering musyogope genda rabacheserege ntekeiga we here twamonyora nanda singenjo yo kuwa chikamera nigo twatema gukwana amonere gwetira ase abarayibake bekenyoro tato mwabo nigo atwera mangana matambe igoro ya Thomas Nyakundi igoro yo mongino yabona asirete na mangana mange igoro ya mangana yiga yoboro ine isa Thomas Nyakundi ninki achika gukwana Neke ni ona wante. Ngeke ne. Wakolo. Ona mangana uko na ati kumana gino maana madi ndio kusema. Ndio kusalia malieta. Ya kai ne. Sike benda. Nare bona ta magi mwambia ndebeti. Uko mwaka ngi. Abantu mbaje to kumubolia mangana akapasta kukwana. Ngana Morogi ngumuntu ndasambu Morogi uko boli ndubune kyo paka bono nyine kuliko kimwe cyo ngukina so mwana narara kego tusalili ta bona ngane so mwako yante Amaene yugwete tokana abanda weka iko gende kingi ya ba mura ngakunya ukanye kaka kengo to abantu basambitu baka sambo sina baiba liko akwe abaibi amo nei bao iko yo lakini Morogi njitimbo igwete yo bana na bo igwete banyo usambuga bami ono wali pasa nere yo sana ya minto amindo yo maana mongino ya ina muka mukanya karanya ni mirama rwa ya sakunywa akanyo agachwa kinda kanyonke nabamura arambe bakatimuka bakarusi bicha bimo bakarusi
Amaene agi nganga nomro. Maitena igwe sana. Tara mugambia tena ndo mwako yao kutayo maana sirabo. Nando mwako ikwaso inande nginafiara. Ndiyo bwana. Bono ngo genda motebi mwako lyo kaniri omuntu yogwa na go pastor ngai no morogi ngana ngino ai wana gwanko ngobono neta kali burunga ngengo wa kuna dikoro Bwana sawa kole memo yaye ta okora go gwa ukibona mujyanga mugatume chingo tunando bege to beri ebyate bile pari kono ji aye go chongi yori umunga go mate chongi be Sai na no koragira bwa. Wara bwa stress. Wana ngo boli ayoro choke zezi ngatoyo na acha korona kinga maene india kwete mwage rumbi na tise Kamarali. Oyo utakubodi omwana oyo omwana musange wane abayisimbale bakagere tungana ubaite to muyoli mbamenyateka mbalika abache mbalika batara lieta imbalika batara kwaloteli nange chakwenda kabisa wana mangana yumambi yangenda yumambi nagi ngenge nara ankani ani kuambegire bya omuntu kabya to omuntu oyo yarumo oya tembu mwambia nata to koma yangu mwangu Amaene nata ani maitana na kinajira wala utabiri chelete onda mamajaba wano yu yanga mukani mukani Nabate akareti ejirongibe ando chombo cholo Omonjo murigereria nkagerete nga kwigwirire buna ise Thomas Nyakundi atebe itangane kwa gotebanga ere tana kwa undagira boye singi nchumurugyo ya tayo nigasirete na ndeta sambiri nigo atogete gakire emioro mambia asare kunywe kenyenga kiaye kabere nigo abotebuna ere tamanye tiko se mwana waye ona kobomorogi nere tana kobomorogi na mumino ye tana kobomorogi kianda onsi komi ine mamu wa Thomas na kia kwete korengana nawa ya kinyoro. Anasema mama yake alikufa kutokana na ujawi ama alichomwa, but vile sisi tulishuhudia hiyo kifo ya mama yake, alikufa kutokana na majeraha ya kukatwa na panga, na ni kama alipatikana na vijana wenye walikuwa wahe labda alikuwa anakunywa pombe. Mama alikuwa mlevi. Yeah. Mwancho murigereria mangana yonsi ntitware ko yakora tutaramuriya Thomas yo monyene. Anyway, bona Mr. Man itu komwati okogendera nabirigere liko mukuru na mwaveka YouTube yonsi nabigo chinza gete. Robono, I was informed what was in the studio right now. Exactly. Bono njege ndona atebe Thomas omanye dere nse ya ngaini. Ense kero ya ngaini buna bono mugako imuru jago teba bo maana mugaka yakero kumurige na bare njara. Bono gagoje mugaka buno inda atebe kundu gose 200 ya na nyora gose na se namba mugako imubekere 200 ya. Igonga timo konye ndikubwa gake kuchikusalia bayuri bae getanga na barogi barenge tande bono ere pata mwakwiro kanyasaye. Oma Biblia goteba iga teribuya oyo limanyiri ng'ara lya Nyasaye ali checheri warorire bono Thomas osomire Biblia oterira matera nande stiri agokora the opposite honestly kanisa kie itoko genda that is not ekine ndo getalikia onye nyore namba yo mugakure kangana na mutume no 200 no nyatali ngambu gata lakini na mutume 200 gako mugakuria kule sukari. Mr. Man. Yes. Wewe wete kugarana sukari enamba I want to quit the studio number we are going back there kuchikororo mugakuri because into the situation unabanye kinyo rombato ete information italenge and all everything we will bring it back on a video
ekero twachire ore como visti tomoroe kirimuranche kuru onuba sibote ko support omugakori namba yesimu ya Kisi Hot director ya Kisi Hot Kakasungura Rogers Gichana uri mwarora uri gikwera plate igari inamba yaye eye gwetanse gabo tigankwe oye ya 0700 tigankwe ine ya WhatsApp tinkori gine namba yaye nkwa in the next minute genda gukwana kunye kusearch namba yaye asere bono njige nare gotebia abana ba minto ekero Thomas ng'ana abwate kanisa ari igakorangeri this open crusades arangeri abantu bamosire geko nabwate kipaji giokorani aigo none channel ekera igo ire channel yega abantu bamusupport omate once you get the platform utinene ko barahisi kubwekero gochakasa na individual barori erinde aimoke anyore onye no bosibu mochande mugaye go sabana baye bakonyore chabati ekera abantu bakubwatira okoboko bosimbo ko bora nyomba mwago koroseria abana bage none rungori basi bono kubwa gusariria abantu uruti ginte gyakire viral citizen nomate kogenda to the best of the world everywhere omuguzio korekana US omuguzio korekana Australia omuguzio korekana India bonsi mama nyinga Abagusii Nabarogi. This thing is not something which we can be yani turaitabira nenga gongambia kire onye Thomas yo karomorogi tigaji atigo borogi bwae atigo sariri so borogi onye mukayo mwegerio borogi kangonye no kubwa kana omwari no mukaye erinda to wenge buyanga Amaene Thomas no morogi uri gosembono bakari go jaga koro I think egende konye no kugonye ndiri maojiane limo kochi mugakuri onye ndi amanye tunone Kiswahili asiri egende kigionjukana negete kebe kerore kanenga ne scam ere umuntu oli no bosia kweri umugaka ngukwana ari bakege songo by the way neri biwe impact there umugaka ameze kwana bakege songo so tutarudi ngwera na toro tikoro mugaka ono and my piece of advice namba ya Thomas teikobora kero moja go ikorore grip geri limo ko bwate grip geri kyo mugaka ori limo kwana one on one mumwager momotenga kwana ngona tato minu mubeka ngubienga kibare ngabaro so that igende kembara Thomas aira ne nyomba atame kuru ase gusi yake ndaje kwibuzo zenga yaraje kwibu but then moge kore nenjira yo bongaini to komanya na bora nyoro kare bunagare moge kore nenjira yo bongaini I know nga you are going to do something kai kusembi ya toko teo intuma we will watch it to comment and mbora Thomas na komanyete mogo agoje gukori kimuna ya zare ndibizo igo moge kore nenjire ndere yo bongaini monge nambe iyo mongwano yo I support that mzee with something small usitoke yeah. Tustoka na that's what I want to do sa nene nte ko barigeri bwateragabu tuseko soka ngo tete round 3 tianda suka sumuntu ndo kubwate nere Joseph Okeri Nyabende arafu tumakurira nandi kucheke masimo mumanyi ni moroche asenge njongo ande emere mumambi ga kinari ko mwargo anjira ntimoke liolio nye nambe ike gotoka Tiangori gere namba yesim na Joseph waga sinokwa Joseph Okeri Yes bro. Mambo vipi? Poa baba. Karibu sana. Baba siri baba. Ndina kuwa na njitata na kumiri ayago chana yapo gende kiegero mungwano inganere Thomas Nyakundi oyo wa by the way story ya yara yakira sabe na ndora abere gakonya kwanire kigitambi sana kuzi mungwano inje nao maide since 2014 akonya kuruchi story cya gocha nje gotemare kora mubwati munakonya kurua ushuhuda yaye Rona kana chiri kukungundwa kumbe tali monto urenge morogi ine njira yokoriera I come to wonder in this story my friend. Yes. Ai. Lakini ni makosa hiyo ni makosa kubwa sana ino monto manene jika benda bantu nabo koriyo bosinge nje na bantu mbachande kete wetania kerengo lakini mone method ya gutumika mpaka kwero komorogi ngamba ngabara ngina kwitenge na isa kale moyo ine njire mbe
nenjire mbe na leta bonereti so far wena ne mpaka utusariri tabanya n'Abagusii gatatu bono gochigweta nga n'abachawi ke so nende kebesanga mongono yakore tata kiranyorwe arakani kunande tingagere tina kinacha ni wose nacha inane ka withdraw statement ndo chika sabantu mbagiri na so far ilo ralisariri anyway bono rende abere gora kini bono mongono yaro mbakora kurukundo jiribati ya mangena te ai negen kenga Abagusii no Nabarogi omaite Mr. Kurukundu ende kurukobora gitege gentora na masawo gentora na masawo kine endo to kurukundu okay anya boroge boro anya boro ambapo nege ento tanyare we explain nege ento tanyare korra ntuna maisa itu so bono lakini nere biyo mungwano yaere seburonga ate boro yobuna kibware ngina kibore na bana njira go chori beka yani ago come back to anyora mpaka chinda ka mpaka ndiko la master lakini kene ngari ngaki boro nyabaro usiye nyabaro mboro lakini ende kumanya moro gingo nako kumanya moro gingo nako kumanya moro exactly anyway Moto around the Tiriga Joseph, okay? Yes. Mr. Man, please. Mr. Man tufanye. Mr. Man kama unanipata, njoo hapa inbox kwa private chat nikuambie what to do. And anybody waiting go support isanya kundi. Kama sasa kwa wabu na Mr. Man atebirigo. Feel free ngotine kuba telephone number oliote gukora kene itakuwa sawa mwako tuzi kumovisti agarnere akora shopping afurahi kidogo monare ge kora kunga nere nyabende mambo mwite na chine bananga na kwani nige sita kini pole ngurugutu gakyonchate turikumbe studio baigati mingi ya Gaki mwana mino tingo tageti dobe tingo taiti na tingo go chaya ngankwa chiste chigane chiago karibu sana nje ntonale ko kulina naki oyu Nyakundi oyu abana bamwaba gosenera bwikuri abana bamwe Nyakundi bune sa tweresete bakwete from beginning igonera bwikuri at the moment mbar naro nane na twate betu naro na kintari kusi ostayonka amenye tata mbi bune sare kongereza bono rindi nere na omukumurigi ngo munera eresa ngo rindi twamanya rindi nere nkia gukwanira tutamutafuta ngwira nande go kigali ngwira nande go chororo kera nara ibangire go kigoteke mugakori so tatema konte bimumuro yo nere nga yaberete itakuwa sawa bono Nyakundi aratigara ndie nchiri bono ntukende ngie turamukorere bono tigara ndie nchiri twamwira omoya agendere arandie nchiri ngo Abagusii Nabarogi asara ni nchiri ya Yesu tigera agendere kwandie nchiri yakogera bono ngiturakore bono igiikiri gukwanika kiara kwanikire igo bono nigete ngo Abagusii n'omuntu omurogi nchigaki nguigu nche ntanya kubarora amaisa ari ndanjirane bono gaki ntanya kubarora nche tiganya kubaigwira matu iga nche nibiri nari kubera nakona bamwira imbaro twamanya rindi nabaro bakwonire twamanya niki ente so umuntu arakuburi babanyabende inka te Abagusii imurogi na kyura motebi
arakuburi ngaki ngai no mubaba nakiora mwireneri sisi ni wachawi so umuntu okuburi ngati kwete bwangu genge nunaborogi kiria ngote isiko gari eresanga abantu nga mugusi morogi nje nabo ndamutebi na mbali barogi na intu nabo tukwiguna njira mwigwete lakini intu ntwanya kubarora igo rinde igo bono nakinda matebi ntanya kubarora gaki gintu kenyerochete nakinda atere lakini ebi bono tokonya kwigu ndokunyara kubikwanira gekora ntobwati bumaene kero omonto obwate experience nari okunyara gokwanira bono buna Nyakundi abwate tigera aratutebi naki lakini naende karamu bori naki maybe nero oringa omorogi either nero oringa omorogi bono tari kubeka egento kekebe lakini karamu mungusi moibunkia gokwanira Wisha. togena nyabende ngubota musore n'umubuzi Inje narure iga gekore network bonsi yangosoa buna Nyakundi oyu nagoteba omorogi otambeka ime anyway Joseph Okeri watu mfunge mic yako iko na echo tafadhali, niruhusu nifunge mic yako iko na echo. Asante sana. Ngoko igorande Joseph, ndakufungulia mic nikianza kuongea. Karibu sana Freddy. Tena kuona Mama Love. Magota sore ex mumanyi nimeona phone number yako pale. Time tingo chukuwaka ni namberi yo tankitako uko konyo mugaka. By the way, bari wewe kugorera tatu mwabo Thomas esukari eshuka kosomonyo ngochine ko ba phone number the little you resend itaandikwa chini na ikifanya kazi itakuwa on video, itakuja hapa because tunaenda kuona yule mzee mamake Love na yangu alibaga don't know ngakiwa tamiriga egere tumukonye mwaka atebe nguba bekera ndigabo mwaka atotebe tiga nche nanya koragera and you kimona vile amevaa there's no way tinya koragera abantu bandi sikuga bakonya gotongaina totigeta abantu the real basumboke tegari mumanyi ngo chanda sore tiga Freddy ara kwana singe nche musubati okorukunga ner Mama Love kambago Freddy tebango byande jena kumire story ya nasa YouTube naranyerigerera nga mwabwatire story ei na kumia konya muntu yagutara gucariria Abagusii erieta bwana muntu nero bwenta sambu oyo bwana oyo mukwanire agutara tucaririe erieta gatigete isa ngaigete tatagaki Oroje egento nange koba onyore karo mosacha community omomoreta abwe studio tumuburia maswali na karwe nambe ito support isa bwana narire na rama na chete project gote makumuria tena masabaga kare masabo kiayo na twamora kare life ari kagote kabisa ngere tane gukwana gusiste na kwetera kinga clip ikinto bwata ntwage chiesa asa kwantinga tata nomorogi tata asambe twagakwa asanda ateba tata alenge kericho ekere gwete twa nchena mama twabwatire ngo sambutore agachicha agache gotorora so ebintu nebingi biro statement omonto amokorete interview ntangani igoro yoborogi nere ikabwango iga 2015 nera gataka goteba nenche nomorogi na tikoro kino mwana nene nwara kona macha ali echiro macha anointing anyway tendere Freddy ntararo upesa no maetanta abantu salirie tata Abagusii bwana nyatorabaro nande yanto ketalie binde abantu baukagerumya mari munara kora antu basamba nabande batumirie talia borogi maite karije abantu omuntu bwana no kubwatwa wende kubwatwa bwana
kuna ajo muntu osariria abande rieta tore sikari korigi tokonya kuramu ng'abarogi abarogi nekiripo giasambitu giatuona inyuma there. I'm aware about it. It is 2009. 2009 igo. I think mboge tutu what chachega kiarenge South Mata. Ebinde byarenga abantu abo bose n'amarimo barenga buna bagasambu nga babera barogi. Musaji nyasa kyoria bwente kubwatwa tweresa buya bwana. Nande kebe kuni public chi station janto bagenda bagotegera nga Citizen and TV. Abantu barigere Kenya ngima bararo umuntu gusariria Abagusii yetu. Je kiange chiga actually. Nabo ko umuntu Thomas no nakamorore chiro nyina do umuntu akomanya abantu. Toko manye history omwede. Jenga manyete obe antichrist. Ogenda against Christ. Otro chiko abere antichrist. Nando ogani kwenda against ne antichrist ogokwa. Igo mondo thako bamorogi na ndaja gozo ki story ngotore ke bakumuita. Abuna yego tongaina utongaina. Balenga bako swaji Illuminati bagani korwa bako. Mondo ya gotongaina na ndabwanete ko cha live gato tengia gotongainera na kya ko rikibya zonya go changeru echiro gweta. Rorana kimuga ko intoko mo support. Actually nje namba I will resend even now. Namba ndiye kwa private ina yere private chat. Inamba inabekire private chat. Private chat. Private chat ina manere gabu ya 05 kina mumanyi kuna namba iko hapo. Kisi Hot TV and en podio rio tete kure support irike comment yako gabu ase comment ngwe namba yesimi. We want to support tato mwabo Thomas Nyakundi. Mwete people bali basore bono iga I can pray for you. Mwaka ametuambia kwamba angalau kuragera naona abantu bekinyoro nani na kitokoro aigo senki mukuru kuri kuntu mpaka 2012 omaete no agent garete with my father but I'm responsible to my father bwana nko manyande na okay of course tinjoka lakini nko manyande na kyo mugaka kuragera no enyombe na mwagajire nyak chori tare next month ndeta toro enyombe iyo na isire kwenye kora chiranyindi garete omoibori tigore ndu tiri gutara isigari kwanya gweto gicisutie chitayo bochinga bose ando bari babwente bari iboko exactly bana batara banya gusaliria tarieito batari kurenda baibori abo babaiborete abo babaeragereti bagasture inoroje mugago ingago asture ti maybe akamurenda no gakunyamaru lakini taliko koira nikoboko omugakori nande another thing mwakori agwechera roche so actually nate saa 11 chamambi mwaka kubere bibera na roche oya mache no na Nyakundi na bwata abana abakoro kubacho korbo mugaka mpaka bwate gari agutare bochinga sana muntu ibwana ero bwenta libo kunyasai ndoyu bwenta libo actually nje nabe anage uno muntu ibwana weka we want to sine kitoko korongia bete maka tumiamua sasa abonsi bagotenga ko nabora gitore we will go to the parking ground ari sobo chinso cha sobo to bo ina kinne mumete bo ono moro yorenge so we get a full store to anorenga no trose gotera we kwa ya gaiga nga nyarebe no moro gikumbe we are looking for a way to live. Agwata be nambe jere private chat. Igabu private chat igabu itaketena 05 itaketena 05. Sawa na nyaro Dennis Nyabuto. Yes, that is the number. Sande sana. Kisi Hot TV ga network yenero. Ai mumanyi. Bono. Bono kwana una nene namba yaga una na neri kirense. Sawa na kunga kwa group ya.
kisi auditive. Yeah, Na ko no. Yes, ntaidi kora ru judgment yo mwiso. Lakini yale kunyarekana asabone ngombora mwakolire obotuki. Mo pastor mumuligi bwanko iga wikite wasikoera mutaramurete studio gose mutaramonyora ase interview. Yes. Nkaida sare nere nkurigeria are origereire ororire gento kegenderete iga. Yes, nkobwate Yesterday ari naro igoro naroche gose negari marenge kagukwana rende nare arenge pita sana. Maybe nabwate obwene tate nambere nyinge. Nambe. Obe. Tiangonya Karamo cheki ena. yango. Nambere nyinga nye cheki yangu. Ero gose ni 11. Irene gotaga rifa. Okay. Oh, ezire yere gata zero itinere tatake irikobo lakini anyeri kirevya. Yes, all right. Tagendere bana umwana minto mumanyi. Okay, bona ndra ko oteba nike. Mwatete na nugura na mwale nkoroba mukole obutuki bonde. Ngwera na tore. Job save na akolire nelinga maybe omuntu oyo sinsia era kwana nomoro Yeah, lyalenge ndabona tenga nomoro lya lakini ati gutumika nakaluka kwana ati gutumika background ya maya gutumika ngati nyina nini aite noro lengo oboro gyuchake toboro gwae acha chakere kuro istu biborongo bunoboro gwae bwarenge tabo nkitumika baibuli okora ngasinare kore kanere abasa gochi guchakera nya baibuli nini ngagaito gekora baibuli abo gwite mwibuli gayitire tusempara egente kyake rusho era no lengo morogi atebe burunga sachakire ti story yo borogi bwaye lakini ate ko beko boibo ko my observation linga ro njira mungonya ngono morogi ale because artara kana ande binta ko ere se bale ko kara so borogi biro na bo machikora ngambira mbyamba taine nande rende gento kende na inche ngukorera nande segenjoro njinda ite kora mbutuke kare chitika wo isire gukya egento buna keria noro orenge korigigo n'abantu bose tinde tigukwana egetaseni keri twarora mwete toigete bakatoro hoteli tokorimia togosoka kubugegere estori eyo etere bwango Ogo news bono gegomba nyeso de introduce mapema nga chiko bachinsa gete iga ngo baretere tole mugano gete nano nyora ngano isara mwete ga to ritarire komone ko rukumugaka mugaka na magani bono okuika bono gabo na wigo tonyerora kintu bwati amani ogosoka gusaba none chai no kende gyonse getari gusaba okuogegere story imondo tanyete gerra bwi Emanye igwanke bakwana. mbanye bono makonyona ndi bone kare ko take around 5 minutes to 6 minutes inkyoro choro gerire abantu chinse chichonse paka batebere bakotebere ende kubora actually bono yari kunyama noni inturende bintu biri to okay ama youtuber na ama content creator nacha kuchuza kidinde kutumeka tinga so kutumeka bintu ntamanye from nowhere so kutumeka ngoko banda itena nje youtube eche kongakana nini pastor bunare kana muntu ore famous enorge karusa no bakora igari kuimoka igoro ne channel yae address yoro abeke bintu bya yoro ndete kumubule bono rende tinkwana mangerende timaidi sanga murache kukora kire nje naye kusaburuzo koyane personal rende nje dara timuka mambirende bungukia ana boto bunyo kubwati anda kirende ntuko naye kusaba mubo sikuti kama mungwano ya ndale mono achikonye kuliwo ubonjerende ngao nege ntokende kana nambo chiri kweba mukayere mwamonyorire Okaye egite fast ntomomereteri entangani lakini bono alipitia mbali ndio tukumwekera tukwanere mukwaneti alipitia mbali na sisi otakwaneti kende chiango chia enchiro chiro chi muigwe kwati chi ngichiko respond over the same waliongea pete te fast eri kukwende te part A bamba kwanete yumutabeka neroro part A neroro ya chesete igoro okay maybe ndale ndeti ko bachana mona watu bale bataitu kwa bona nje na ko te bankilinga
oyo nganere pastor ngendere tika mane asobora gikwa yachakirite yahonye kubeka muri pakoro chomo boli oyoro chwatebo kuimuka saa 11 kuchiroche ande wano no wachi kumesha mocha vata motungole kai asiki ono tokuma mwako mo kamuno yoro choko saa 11 roche kimambi yareta machi aleta machi rende bono rente limangana rende nambero totomire rende ngaitinga kwatuma gali swateba na waruri chasi chati message nero ngoi korande tikanya sanya ko wako kusesenia lakini ndo mokoro bwangu asu bwangu sana momotore there studio gabo right eno kako bwali lituma ngora mokora kale lakini kekera mambo leto tumubule maswali tukwana one on one okobeka chiri fie chichonsi pi negento kena mukwana narukwana magati maitio sin Joseph Bolingo sin Fred I don't know what gento kira kwana kira muragende gali mwakisi mase pasta morekodi moto clip ashwe maybe kira araise kobara lakini kara abange kora interview bali na tatu mwawo we will do that ndamanya ngindio nali muraje muso online live we are here tomorrow live gochakira lero every day petengo sotela live utatema tukaigabere we are very peaceful kubate story gatogocha late hours lakini gochakira saa 2 mpaka saa 7 we are live sawa ono sinyaga mugocha saga mugocha ngese nyera jengo chande na inde studio saa 2 tochitwacha kama sabanya saiga no mwana kulwanere papa Leonard Isaac ekipindi kibono interview ensanga piko chiachaka eye gochaka saa 4 saa 4 nabo konyo twarure chigasi na njongo tokande studio anega iga bono konyo nabire free sawa mucho tugotarire mbuya mono seseni wa na creo que no mugocha mono mosoka isiko ya usiko kora interview sinja usimbale pale sisi we tunaenda kila sehemu we go everywhere sawa wana ninja ngotomerete saga yote interview ntome he has been doing masturbation for ndokwane private thank you sawa sana pole sana Joseph Okeri akina kisi hot Freddy Ninkroche mama love achogenda senze we talk a lot ka kimondana kulikuwa na Freddy Mogendi ametuma 2000 Kenyan shillings 2000 kwake Freddy pia Freddy makofi this 2000 we will add na zingine tutaenda pale tuone papa tato mwabo Thomas Nyakundi tomorrow leren endagera we are not much concerned about Tianga but we are much concerned about what Keriarari so we will give you the footage if we can talk everything to koirana mtapata video pale and everything katua kodi so that mwaka anyara ko bagako ndende 40 minutes time mchitwache tinya sato ile toro tochikomunyo kene tukanyore kene urasomo gakora sana Freddy nande Freddy ngo kwanere bago Kisi Hot TV Freddy ngo kwanere bago Kisi Hot TV yes watu sekere evicha twabege sunteme tewa what would you add nkiora kwana ntara Freddy riba gaga nchige ntonda kwana Oromo gako yuna muro chianga begete yani ne chianga chimbe sana ekripu getangani Kero kaka sungura ali kumurangiri ngare tu mugako ligocha nilimuona vizuri sana nande no mugako mokongonya ndiria kuragira no muntu mokongware sa kero na muro chigotatiga njare na bende ya muchandire no kwemenyere gweka yes utatiga bono njegaki excuse kiane mbura timanye tinga no ntomere namba yago nkobekere chibesa 3000 you get from me namba nge imbegete ga private chat
pick the number ngeyo. Freddy atomire But saying atomire. inda atome chiwese chitale 27 because nalinkoli musaro maiten Saudinde nje nkoro kunga dada mkubwa. Baba. Mimi ni dada mkubwa by the way na aligeteli kisi. Yangi ule kamera. Yani. Yes. Yeah. Hey. Wa. Na nonde baba. Nje nonde na wandi kisi yote tu. I'm Saudi by the way. Yeah, the 27 I will send money for you 3,000. Right. You can do anything for the grandfather. Ukituma wakati huo tunakwanga hapa kila siku. Nditukoriogotoma Yusei nimetuma so that you see inkichwa chako chakora to tomonya mansere ndo ukituma Yusei have sent. Na but your number ya account you might. I need your number ya account because there's a without account number ndio hii. Wacha nikupatie account number iko. Wala mnataka account number, let me just give you. Wacha nipatie nani uko? Producer and your names. Producer and your names. Yes, itakuwa sawa. Producer nisaidie kuandika namba ya account ya Kisi Hot. Iko hapo juu. Na kila kitu namba ya account number, account name, hiyo vile iko hapo hivi iko sawa. Asante sana. Internet view minutes ndawapatia account number ya Kisi Hot TV. Kokonya omugasa tatu mwabo Pastor Thomas. But mimi wairi Freddy ametuma 2,000. We will add some and make sure Mami Friday. We will travel mpaka Poli. Tomorrow kwa shopping. Okay, nikinara kukodra kukurukuntu. Naam. Yani banyakenyoro mbako ngainereri mugambita ko ngainereri. Yani egente kere truri. Yani ngetana kubwati gumone gente kere truri because mondo tayora ngainereri ngekenyoro nsabunga mondo tayo manyete mondo tayo tamanyeti Nyakundi njerate yare tete liasale kire liamuvurukane iri era bana tikari yabese njere ngao tigatiga utume kaeri etari oboro njerate yara alitinyi eri be kosi ekenyoro nkemo manyete ekenyoro nkemaita bana yani kwani gatije tabantu ngino yu akamanya gusambwa akamanya gasokie sani ngino sambiru yani gakitiganya samu abe ya nche kina kinda kwana cyane gaki ocho chinyore date 27 but ichire ike gabunka gete baada ya siku 3-4 hivi sasa ngencho asende inda tambe asakurunga Riyadh Saudi Arabia Riyadh kutoka ukifika Dubai unaenda mbele tena na ndege. Yes. Yeah. Okay. Ngogotomera nikasi nokurikira Fred kanya gukwana Kisi Hot usiondoke, dada mkubwa usiondoke, naendelea kutuma hapa, naendelea kuandikia account number. Yes, Fred. Upelelezi mwakore bwana ka abantu ba media ya China na antu bakorire news. Umuntu atusariritie tabu bepi bwana. Ngora no news yabe kuchuzie y'abantu abasambu. Recent nande bakamubeka ne Citizen bamubeka nga akukwana nga ebundi setoboro. Ono muntu bwana atusariritie tabu bwana. Ogwe chikwenda ande kwa ibunga no mugusi omoro. Monto tema na kie news yesamba all over the country bwana. News already news yesamba ite atware ngari ntutweka petewe. Tulikuwa na media station ya Kusi Chonsi. No twale ngari ko chunguse ngekene nga musombo nyasaye no morigyorenge ose ne rieta twale ko eroseri. So we were there kuchunguza SMA yekorwalia twensipi barimo abwachi TV nkagari bagosiome chi TV nabako batebite reality nga wameona the story and it is sweet to make the story eli ntangani yekorire yekisori Kisi Hot nere kote kesori ali maega we share it kero monto
yeah, bari bakoch bara gotenga data igone kene, tell them the truth, tumire video, we see. Mpaka my wife umetango Kukurukutu omoro tarera kurushia abandi abo Amarogi. bakora ubushuda yo bori bo turabarora. Abana bundete hono nabegete iga. Baburuge. Kwete Freddy ngo kwaneri bara. Nabekire gabu PayPal ya kisi. PayPal ya 40 400 222. Account number 17 111 00 hash. Nimeiona. Kisi hot Nimeiona TV kabisa. nere hiyo. Okay. Mama lafu atati kutamwe bwa kwana. Mama lafu tiara kwana kime kwenda musumbwire ngo kwanta. Network ya mwere sio roli. Igore microphone Mama Love. Mama Love. Mama Love. Mama Love fungua microphone. Mama Love. Mama Love. Mama Love. Igore mic. Okay. Koranga baba. Fred inchuka akionta bigudi na ite mwana mwita no montomia. Fred nincho niambie. Mama Love kwana. Mama Love kwana. Anyway. Dennis, namba yago yani elieta lya Dennis Nyabuto sa? Exactly. Okay, narorire wana chitariki echu nitakutumia hizo pesa nisaidie huyo mtu wa mzee. You let me know na torega iga ate kukuri kuntu na abikorire boigo. Exactly. I will call you if any WhatsApp. It's okay. Freddy ngoi. Freddy. Ngo kwana kwale ngaga antegete iga. Tongo tebia bantu baminto. Gosoka isikali gosariria erieta lyo Omugusii bwana korosi chibesa. Umaite inagekora nari tochayo asante. Entokende isoga akina abang'arabe omoibori no moibori my friend. Mbale bamuganiki batamubwata. Lakini ayo mubwata omochaete. Tutaiti komanya ngiakoria. Tutaiti komanya ngiakobeka. Nando omaete okay kikwanyorire tigakora gwagora egari gwatara na mukao na abana bao ukoragira buyo tigete iso angaigete. My friend enteki nande mambie ndi naike gwapeneri yuae naye abana bae bauchikogotie ng'a gwatigete omoiboriro. Exactly. Yani tigagakia of course no inje tindi 100%. Exactly. But ikawa moiborie support. No mwanke oibira. She must appreciate. And na masifanya ropo. So chisko toki. Owe toki wasa rieta no Morogi ni. Imagine. Imagine. Maite no Moruya nyome actually ntomenya tinere. Rende nturaba nere monda kineri kikazi kiro mondare kando kando. Maita gonte se ino na ver Nabarogi gago chikora chikiri kwechi chio moto yu orore. Ora ne chichiasa muchuzi. Kai. Ateize ino na Nabarogi Abagusii. Ya gaki. Utigache Kai. Baideko neri saizi nga ezorare ndenda mwageresi mimo disturb. Otaide mabyaza YouTube aligereri. Neri bote kiripo ekimo kebegete kebuzi. Tomaka kega soiringe part 1 nekega soiri part 1 alika part 1 nekega soiri kere. Na nge kote the reality nga what is going on.
Sawa, ndera ngomoteinde bwana atumire kindu mugakuiyo. Asante sana. Asante sana. By the way, anyway, Tia mama yake love ara kwana. Mama yake love. Mama yake love. Network ya mwangire pi. By the way, akisi Hot TV kwa kukwana nako imire mic yago dada mkubwa. Ulikuwa unaongea nikafunga mic nitakufungulia. Ngoko igorerande mic. Ngoko igorerande. Martin omoibori ogo ose abaibori baito. Otwerwe konda embura yatu saa 12 cyamambi. Kakore konda gotore chai. Kakuburigire bituma. Kakuriye besegere abana baye baragire marogoba. Tworo twakina twaba bantu na twabere twenyanya. From there twamakora tweba abaibori baito pitotari. Twabeba mama love, mama love. Yeah. Mama love. Yes, nakupata. Teba baba. Nakupata sasa. Okay, njumbu yande. Tiankwa ni avonsi. Njumbu ya more. Actually nje, hiyo tanda tebe. Nyakundi alisema vibaya sana. Kuzoma ete narucha sigiteba kufanya interview inkasobo. Abantu bekenyoro abagambi bagatema mu abuta sambiri. Roche. But the first statement yatebe twa goro. So, statement ntangane atebe twa mwabo alichomwa. Second, ababekenya bagoteta saa 2 by the walipata kama amewawa. Unaona? So, na yeye mwenyewe ukienda kwa Citizen, ukiangalia news kwa Citizen, yeye mwenyewe anakubali na alingo Morogi. Unaona? So, upande wangu njengo tebaiga. Nyakundi, ero ikiwaliri ito obvious. Oroche. Na yenche kurugari western ba nyambona kineke Nabarogi mbare seinaria. Njengo jana tenjina nyakora Morogi. Ikini ntigitangitima iti Morogi. Onye bakaroro ntoka manyeti. Nyakunero kamanyete. Aya, second. Yeah? Fred. Western nyomiri. Naro kwana. Western. Okay, sawa. Nchenkinete Western. Nane nganyom Western. Wono nkine tororo. Wono mate bali mba kora Morogi. Mbama eti Morogi. By the way bali mbama eti yente kya to Morogi naro. Naro mate ba utibato boli ntu. Ntu aba usina ki eka maini Nabarogi. Sino ari kwanya kora Morogi. Okay, ntina nya kora Morogi. Ikine nteke tangani. Eya kabere azintinge ntengo teba Nyakundi is a pastor. Ne pastor usabira abantu nawe nyikabate kanisa ya pia. Mate bona erekere chitaka kubali hata kwa washirika wake atie ni mchawi. Unaona? Na wale wakaamini kwa yeye kwa mchawi na ameokoka. Yeye hata angesema tu aseme ukweli mimi hizi vitu zilikuwa zinafanyika nikiwa mdogo. Lakini nimekuwa mtu mkubwa hizi vitu hata mimi sivijui. Kwa sababu yeye ameambia Season dunia nzima inajua ukweli yeye ni mchawi. Unaona? Hata mkikuja mumlete hapa Achana hata kuambia. Sasa shida mali iko yameambia Citizen eti yeye ni mchawi. Sasa na Citizen imetoa news nyingine wachawi wamechomwa. Sasa bwana Mukisi mali unaonekana unasikia wewe ni mchawi bwana. Unaambia wewe ni mchawi. Na ujinga ya hii Nyakundi ndio inaongezea sasa chumvi juu mpaka inaharibu jina yetu bwana. Mtu anafaa ashikwe bwana. Hata kuna group nero inda by the way naro bako buri gende the same atinye wakisini wachawi kumbe sasa oroche banonye ntulitabona diasari kire bono ko bona ki ntuntori barogi again to akita maiti no nyoborogi mono oroche lakini jase ngote umuntu ra coin tato mwabo nero umuntu takena coin asingi njo umwana yebono maito ikiro gusaria lakini umuntu takena coin no mwiburi oye nero takena coin kuzata mkisema mrudisha Nyakundi hapa na maji yashamwagika kitambo yashamwagika. Rudisha yeye tunyoroshe yeye bwana. Kwa Kisii. Rudisha yeye Na tunyoroshe. mwingine ule akona kiburi. Bwana kuna kwenye statement ya kunikira ukwana. Statement ya Nyakundi kira ukwana. Ukimwangalia
anakaa na kiburi fulani. Yani hata matamshi yake ukiangalia vizuri kuna kakiburi, yani akona kiburi kenye anataka kuonyesha kuwa yeye ukweli alikuwa mchawi. Unaona? Statement zake ukiangalia vizuri, yeye anataka kulazimisha kitu kuwe kabisa ukweli ajulikane yeye alikuwa mchawi. Hiyo ndio kitu ukiangalia statement zake. Unaona? Alafu tena nikikuja nasema kuna yule kijana, kuna kwa ile message alitoa kwa Citizen, kuna yule kijana mmoja hapo alitikia ukweli mama ya Nyakundi alichomwa. Sasa mimi nauliza unawezaje chukua evidence useme ukweli mama yeye alichomwa? Ati kuna mali hapo niliona kwa Citizen, yule mali alikuwa amefunikwa, yeye aliitikia alichomwa. Na ukikuja kwa ground au wengine walisema ukweli wameishi hapo, wamelelewa hapo. Huyu mama akuchomwa, aliuawa. Unaona? Pia hapo sasa tunataka tuangalie, lakini kwa Nyakundi hata mkimleta studio, mimi ukweli bado atabaki tu akisema yeye ni mchawi na ameokoka. Leta yeye tunyoroshe. Mimi kitu hapo tusaidie mzazi. Mzazi yetu tutamsaidia, lakini huyu Nyakundi huyu napata pate nyaunyo bwana. Huyo yote kwa monyora. Anafaa aingie ndani ya hata miezi 4 hivi kama Kenoti huyu sasa huyu. Nitamtafuta by the way, jana nilimpigia simu tote itakupeka gaiga atatebi, lakini gato atatena masabaga kare. Umuntu uyu saliria banterie. Atatena masabari. So I hope ngato kwera na kwera masaba. Saliria masaba. banterie tekenyoruwe. Akwane n'Abagusii. Akoinereria umuntu mugima munene. Ile kenyoro community yo Mugusii yonsa. Lakini kenyoro mono kosi kenyoro nkemanyete buya kuruwe kenyoro goika ngima yani Mama Kela yes Mama Kela ngakina beko garo ukwane kende gyonsio koi kisi hot TV kara hold akigo Mama Kela kotra akora anamini weria sero kutubotete mimi niliitika wakati niliona Kichichi wanasema mama yake ameuawa, yani akanyoru kwete Kimambi. Niliitika kabisa. Nyakundi tali Morogi. Kisi hot TV kara bote akigo ngotsoni na kuja asimame aseme shikira kidogo kisi hot TV Mama Kela tuwe chitori kororokanaga njenimba roche ngainare go naye nesimya go ya sarikire ko kwana iga Mama Kela funongi wete Mama Kela yeni ko iwete kotra akora genderera nanento gane tukunya ko ile ngento nare ko tebanga tiganya samu lakini airane kwanza saba mabira abanyakenyoro asaba mabira abantu yani irane korengana muna akorete interview nanda kwa no bumane na kiga kinare gwetera ndagerere yani tari ni nare ngomorogi nukuragere njara ya nyarete yani y'abanyakenyoro Abagusii abonzi bwana oyo mobo ninje bwana umuntu imubire to borozana njema nare na mugasura buri akyo mone none yani Nyakundi nanda kwa na strong iri onurire utigete isorete gari bono riribo nago kuona strong iriria yenge bone Saturday ose Sunday yeah ndi yarenge bono eria ko be ku Citizen yani ngechuma tata agura tari gorioka na kwa ni to sini igoro da kwa to batebanga ngoigure gosenga kinga bono umaete njeno Morogi narenge Morogi mburi yande gakine njara enene Kwanza elia Citizen bwana na rito ikaransono na my wife kona ndoza iri sapa na ari nyusi ya saa 3 yenge ona na hane tari Mugusii amante bono Abagusii bono no konte inji komenya bono na hane tari Mugusii baka motega akimuntu yako ngainereri lakini rende pete we tigante veiga ni fakti Abagusii barabumba rororo of course imbaro njebwe ko manyana nonye tigante veiga mbachi bandoge bono iga mbachi bandoge mbatini na bandoge kwanza narasire
banjandite bubekageragacha Saudia ndabere roro ndatuboka insanuka mbibusi nakibago chandite naye totebi yangu aye kwanya gutumirwe igioto kebere mesa iguru kiange gusuka kaita nanya gutumira nanje nanya go believe by the boro engitie gocha nonyi yake tagete gugoita kai inge nyoroki nayo ko ekebusi aye tiga gukora gosori ekebusi ngosie ko morangu ne biburi lakini nande morangu obagwasi chidirisa ngo eta ne biburi sei nongai ikoba ngai goni umachogi ikoba yatabata umachogi niliteseka bwana nkonje mponya ibukurwa z'abantu lakini nje nayako witness nje tatangwe kanyika no saa sita jabo tuko nanya korora ebibusi bigotaka gukurwani no igwete timanya tina machini timanya tini kitabatari yani gotuko saa nane nturakana yani go epandi no mate kitake kubukikwa nturakana mpaka walimalizia kuni yani abakorete goita omusacha ase obwenge pole by wani gamba ndusi I don't want to care because nimeyapitia hata nimeona ni kama ni kitu pure iko kwangu sasa alafu onoruo to teboruo ko wende kulinda abana wangu anyway ingene te goitu ese ngenjo ninasema yani hata nikuje nifanyiwe interview nitaongea yani ngwete ni boro kisi hot abaragi abanyarete ubaya banyara ga baka bagaita omusacha one injande gete bono nde Saudia tu amenyete buya yani bakatusumbua mpaka bakakorera gukwa hata waisi Nyakundi nonyo kung'ainireria ara nikifiaka lakini abaragi baromba roro in fact banjanda bube of course baro lakini muntu agwexcharate bwana ngari exaggeration ngita hiyo ere ga koro ubu yani ndatebe ubu ng'ainireria kwarare lakini inchoma nyane inchoyo ngukwana tindo chimora gigotatika yani bibusie bichisese chingiti ebioto chinsanuka nyasaye chinsanuka chikurwere nyumba igoro ena bwate nyumba yo munyansi by the way none musacha onekera kwita tikete nyumba yo munyansi chinsanuka chikuru munyansi igoro chigotonya gocha nyumba yani chiri china tuba ko kuminga chinsanuka echimenyete ngoro ime gose echimenyete mu muntu yani unashangaa kabisa ni bono osuburikera abana abaro abana barabuna ngoshughulikira lakini korengera ng'obore omaete kero korengera tiakorengera for mind ebintu iba noroche ebintu ibagontomera ebina bikogera omaete mpaka nabori naki obo nobara kengento tie nande gento tetengo tebi oborogi mbware ngono ekero omochakano bwense exactly lakini owe onyore tori morogi tobete believe borogi obwende go believe in God ndio gosaba nyano moisiramu believe ala yago believe gento kerio tari nyakore antichrist believe ni antichrist yao I agree with God but naenda soma nene naendelea maombi naendelea kuomba na mshukuru hata inasema ni asante kwa sababu hizo ndio nyakati saa yani saa kupitia niseme hiyo vitu zinaonyesha nipitie hayo nimjue zaidi ama nini sijui lakini Mungu mimi nategemea Mungu tu lakini kuna saa zingine nasema hata wanitoe na mimi mnanisikia nateseka maisha ya mnanisikia wacha nione mtoto wa Waarabu siulize ni kwa nini ya okay it's okay I don't know mama love come back mama love ni nchuta fadhali ina kora concrete na mama love tete kora concrete nae because I want you gaiga tora concrete ndikirege mama ka love nchuga iga Jen Ochengo gaki aborogi Abagusii abange mono sana Jen Ochengo aborogi bagende ritaya gaki batuchanire mono aborogi genda ritaya anabago kwana igo Jen Ochengo mama ke love mama love na banda na bako na bale bale by the way na bale
Yes, Ukianza kukuteza utatambua. Mama, Lakini siogopi hata waniue waue. Kisi Hot TV karabwatirira akeigo ngochani karabwatirira akeigo gukwanore. Yes, asante sana. Hongo kwane mama love tafadhali you gam mchugocha okwana ngendo kwari gukwana mama love then kwa ribaga and anybody is willing to talk tonight. Iga twata to Unmasking. Of course Abagusii tumetembare gusi. Abagusii mbare gusi. Lakini chinko twasokire twareja twasekere gusaria rietanga Abagusii no morogi mati Abagusii yani ubikirite Abagusii no morogi that means nga onde bwaso Abagusii ugukwane kegusi na no se sorete o monte kumenga Abagusii omorogi Abagusii oya kuri wone bunando oche igaga kinolete aruche nyamere moyo no maetena bogo apply ga kungurubuki na bogo apply ga si obisi omae konyora naro rio chukiere da Abagusii omae de community Abagusii no morogi omae konyora nero go kori interview akori negas okoye chikiri kujya kori gere online Exactly. ikidangera okori nupiegasi omate kiturebo ejinde njiribu exposing atogo exposing tuweka banyane ntumete togo expose mono na kikeri nsakero tere tone songi nana gose Abagusii agwe chuno ntagose nakyo akosa we kwane tino morogi yeah okay tumo rigereria uri turigerete korugaria nitoregegeya mase mukwane mase yemo cyarege cinseire ngekiga isano nebere saso cyabona mugamarogo mami kitariki 19 umutinye 2021 tutosine mucyadere ganto akwane ntige korokuga twatebeiga abantu mberwa go support tatu mwabo Thomas asengencho erwe kane kwaneta gatebega ki nche nanya korere gintu gikurukundagera nande enko eroserekero nanyorire but muse komo numugako mogotu ogotire nero goche roche so buna abantu bakisi Hot TV na mashapiki ntoranga kwera ntoro round 3 round 1 toche interview round 2 no twarenge chumaina na chumatano nkwera nande torororos but igendo togeto korankeriye korukunga gokonya omugako yiga anyore ndagera so bari bategete kobeka kende yonsi kumusupport no 5 pop to kwera ngone no monyo se kebiriti by the way kebiriti omete 25 packet umonyo 15 kora goro monyo ne kebiriti it is well and good to kwera nali mwako nere of course twachete koko investigation story ngekene umusumba no moryo renge lakini kenyore kigakana yaya in round 1 round 2 abantu bagatabagaki turire tatu mu Thomas akwane tukarara isaga kwana lakini ikintu kina tikaka gukwa n'umwate tumuri yakwane na kwanete lakini agika comment nga nanya koragera nanya korandagera so iringa neriga likakuna bange so bari batete kumu support mugakoiga egerago rirwendagera na nto kwendaga ari 30 day wirutu agende kurukunga video footage record kiregento shopping na kiregento kevuna ko deliver ati asare enjoy agere aragere nere tumusikemo tukabira atatu asingencho ye komwendagera uri gwete ko uri wiringe gotegete ko support 5 pop tatu mabuto mas Nyakundi okoreiga ndikere commenting kwe namba yesimi osa account number ya Kisi Hot TV tobese kowa anything you give lazima itafika kule sawa sawa don't fear anybody tobese kowa na ki iteweka itafika account number nero ni namba yesimi nero tutakupatia papa hapa sahi ama nchu live link nere gali tokwa ne maseyemo vone ne gocha simuri Fred ngo kwana mwalenge na chikorara kwane nkwane na nimerudi kwenye tuendelee yo kwa noti kaka ayoti TV amano ko mekra nitawa abana kare ko tufikira nga kaka baka na kumurika ke
mwana bakora ngari kakaga studio. Wah. Anyway, Freddy, iko ndonke abantu I came to realize singa abantu mbajite abantu according to my knowledge abantu bari mukiri example kya osube mukiri engero ya Pastor Thomas bazakire gutare rero umwana na twakorete ga interview ringe form 3 2020 riende eskuzu chukoigorerwa agatotebinga alenge omorogi I'll look for a way ndige namba yesu minane muri mwirani back nanenga ne kwa investigating kurusobe ground in sobonka wana chistory chibachi bate tote nomoro kitwa ko dabande interview ya tuira ne wana chi ground iga ari binyoro aseba tumanye kene iyo ndikara nakwana boigo omonto mutangani okorete interview Pastor Thomas Nyakundi 2012 mwaka 2012 omonto yo egeika 2015 nera gataka gotebana nche na morogi na egere twa morogi kindo baba kindaga sinini kabagi nkoroga ngabagi nkori yani akabaka gukwana ti story icho mbaka kwane crusade gotebanga nona morogi bane mbare ndo chegeiga mbakwane bapasa hatu batachi tumese kuba kwana omonto yo diswari ya neneri konye kwalingo morogi kwalingo omwana how come ke kwa bero omonto monene cyo korera omonto ne interview igore story yoborogi kumubori story ye mwafoche TV na kimwabegete sabu ino yalingi nonere namubangirite interview goche studio kisi hot etemu ya corona aga fail tacheti goche tikuri alingira achuma pili tacheti achiche lakini nkaba ngonya kubori igari no morogiare kotache studio acha ko story na kibakore gasi ya butuko bakorunde gari tiri konyora achari bakorete stage nyangagu ebe stage yakora kirigor simugonga bosongo Kiende ne antanya kuamini ento kineke maana kwero sene hii story bako foji kai osebate kego totem by the way omujamana to agakora na regasi bosongo agatotebiri ngina no morogi ngano ekeramu ngina akwete tachieti matanga kai tata era nabagendrete egasi yaye bono omujamu oyo ngakirimo obongo bwabasugete gose nkayachitaka ebisa gachaga tutainga ngino omobise tomwire takamurageri chinyama kai ore mobisete ngina ngino omobisete oneri ndamobwano erie toranyore noa epine nantegererete osimotate actually antu babere bagotumia eriete erio akero bakorora omoibori agotire batanga no morogo nanda bakomua batoche twanyoma nabo bakare gotoinisightie sometimes maete inyora maomino nero narenga omoiseke ng'amokao yes nere nagesibiri nere taranga tokanga tagesibiri neri bono ikiro kobeka arenge mirisigati nkobeka arenge gesindereho ogesigo bia kabisa tora bono ng'ao beire igo ng'a bono kwamoro ekera gocha kwara no morogi oturenetie abana bao gotanga witchcraft my friend ndingo goiranera bire ko moibori once egora moibori otandi arenga omorogi tanga tagukine kia wikia sori tanga tagosoma ande tinkageretie omoibori napo omorogi abana bae mbatwara oborogi omwana oyi ng'aike ng'ari penti ng'aerobe ng'otorekire ng'a nanda ng'ekorwa ni public ataranyore all spilled kabisa moibori oria akomoita na benge bono gwasoire se antichrist korwa ororo is not a joke bana
tiga tanto tigutumia riete rio borogi koroseri jibesa ande nje ndongo debo generation yaitu Yes. tiga tosika baibuli yani tobasikie totalipi nakonyora omoibuli ikiri gose 70 years 75 na my dad na bari gose na itatu Kai. basimo sikete na are strong omojio embu yore ne kuragira are smart ngeriaganeti no ngabona kurugoro turakwanere mami kugamba turi nere moibuli mosikie na riagote mwana one genderera ugotwira matebio na eba ugosiste tunakora kazi yako korobo pesa bwaso lakini ngabo abo moibuli omochaete tanganiti moka omotu okonyora abana babei babo ogotwara maraki notwara abana ibabo Umuntu akwagacha enyomba yaye obeka buya lakini yaise actually embe okay no mwagenda sumu wako imata kutari muyego mwagendo singenjo isata ta mugori lakini yare mwaya abegete birugo everywhere paka abegete mito irongo mito yabageni obegete irongo lakini narisa tari kurarira moito kurarira narisa tari inga gento ke narucho sene kerambauti na kirocho se ndebona kiroje clip gete kya wetu sen status okurunyamira tato aba omugaka akorera go utariko chinda chiamurire yani bangina bakorera bana ndiko baikanga twacha Nairobi twanda bande kwanyore bahati kwanyore gosene green card iso ni oboremo okoira ngumbu lakini kwanga kumwerenda mati ndingwa penivira kwanyore green card kwanyore rasmori tumechivesa iso tumia chivesa kwanga kumurigera refinery abandi origere ringino tigaise ngabona tata na kuitari nge mama ngabono tine wana ikene yose wakora gutumeka turi tukorera iso you see your mom only balance ya bayori once nawe paipo yo kangwa tebere sikaisa na nyoko na ryo ramenyo bugimo myaka emengense exactly ona igo muntu yorigete baibe nanu muntu orenge inspired with the Holy Spirit rigo na maite ndagukwana exactly bono aini ngokwenda against ngabono mama lakini ubo chinga bwana chinga sana ona wenge ngayogote anyoru mwana bwana nakuita mchawi Oro murayumia sana. Unasema ukweli. Abaibori barabuntu kwenda tubasike. As time bare hai usengenjo naroga neti umuiburi umuborete by the way. Echokora nere tauni ya ibure tu ekarutuga abu egakinera gabu temanyeti egeseko nasego chi ng'akintu tobwata abaibori oroche omoibori obwate seino obwate abamate obwate abasani obwate abairi yani nande tunawadarau akwaterete bakobole bakobole makoeta yani everything by the way yakoete lakini no urogoteba ng'a kagotira abegete yange yeme mbariri ne browse emwamu ng'a nomorogi ore bono ng'aki arenga omoke narenga omuya lakini bono kagotira goteba ng'a omong'ina oyi nomorogi abegete esigati asibegete omochie enda igoro tunamuona kama mjawi by the way nyine abantu bakunywa the life b'abantu era bobe sana nani kurukuntu noche ng'abono abang'ina abasambetu omaete ari yengera iranda bono Osinyatieko kitu kama hiyo iranda nyatieko nayo naroche tari nyatieko omaete ari nang'e nanga nchenka ere mosocho by the way mosocho mate munyamira
teri moso teri nyamira moso chero bogetu Oh, tutu masaba. Masaba. tutu chache bono ringa basambiru thathu wiki na chieteri sabu nkatara kuchiali mushina tu asomete nere sobirao yes story yangali ni bwana bali ne bitina byobole mu bwana teri nga nini nga ngomongino no moro bako mongino oliko na lyao ni chibesa ng'ombe yaye ate biri omonto wepikipiki mambio chongire nyagitari bakimanya inakio omwana oli ne sukuru ya musinyete amanya gwekora ng'a ng'otari ogotari bunando kwa no manya mention na nyarebe Mbako yondo umusacha oyo ukure mbera tiramera oitiru ngero omoitere to umusacha oyo ayese ngenje naroche mbere mbese gaki omaete ekero mogosamba omonto orete with yani gento gegothibitisha naki omonto narebo baenge basoa nyomba ari basokia ebinto bioborogi na intunkwamini basoki nono omotu bwa omonto twateria omotu bwa omonto ebinto wengine ebimariogo wanachomwa fitina bikworoki ng'a naki omonto na bako bomunyanabi lakini teri ng'a nini kuna kitu kama hiyo bwana ube sana goita bang'ina bagatuga bwana kubasamba lakini nyasare gwanja abarai batoke gusii babeke richiko omonto onyekara omorogi naende ogosambu evidence naende tari omonto ogosamba omonto evidence etoke abwatwe na ebinto biri airwe kisheria yani kosi abange baitiru kifitina yani omonto agoitwa ase eng'encho ya ebitina omonto agoitwa ase eng'encho ya endamwamu omonto agoitwa ase eng'encho atari goisoka buya omonto agoitwa ase eng'encho atabwati chibesa kwarora omonto agoitwa okobaya oboremo yangu story eyemo ya Bennett on my family ande nyasaye nomuya omaete my mom yarenge omucatholic nanchete ekanisa sana ande family ete yarenge sana kino gofight kuria baenge gofight na my dad kurima mugondo kora ebiasara bike bike ikagere family ete ikainuka tugasoma abandi tukariku bono yarenge 2000 inde class 2 by the my aunt karwara oborwaire obobone nari obiri mario gataracha bwo nyamoreo bono iwa bagafomu story ng'a my mom namwiriretere ngori mugonda akamwa na nere maybe amubekirete riogo ese omogono igaonjokera ng'a mong'ina ominto nomoro bono bari batagwechete mbaro bataete koriana ni omusa ominto oboremo kini bakanyora bakong'ire bono bakabesairia omong'ina oing'a nomo moroki anti yane naro ni anko yane bono ase mwesiko mwabo tata asogete nesongorenge sana kurusunekari agateba tiga ng'ende ng'ire omong'ina oria nyagitari apimu bakamoreta general bakamupima bakamote yaya akibu oyo typhoid yabwate lakini ngobwenire agateba yataite komanya oborwaire mborogi akanyamba mwatie exact information akamoimoki bweka akamwaira akakani ya Kisumu na akakani ya Kisumu na report ya bakamote ibono onotwara jibesto komokonyi kurwiro kwarwarite wa mugwi angakieri chiarifiko nyora ne stress yarenge wamubwire wakorera jingu ubotakoba akasoka ne report yeri ale post bunandika wamubwire amarwira andi narakore agachaka vera 2000 eywe kaere riochi karande one abantu bagachacha ng'a omong'ina ominto omoito achete bwekania report chianya gitari akatebia abantu onyore kobwata evidence ende ng'ana itio gabekire ureta yakaborokia evidence ene gitari etege evidence important
Yana nyagiti ali mufuatilie maya ko sambo mondo matena ro save to my mom na mwa sambe tutanga one historia re na my mom no moro giorenge Sino na na ono ngana ringo mokena bona ngoja kuamini exactly. Bono troje ma to kakina hiyo actually mpaka my mom wachite gosia tu chuso boro kwa bwa mu teneraga family to ne chikaze ndiana to kabato ke chaini juice tu aja ko iwana na ona ke tu anyora na kisa singine to kokonya mpaka tukabora ningi to kuna gente hiyo Tro chile bitina gabu tombiri lera ya ike ande chini saita kurusi chini saita lera ya ike irembaka nonye nuyo mino to komokonya gosendo nkorie ye gosenchaye ameterero ya na endage gomoroma gosineri korra oteba ngobe keirwe gento yani ogosinye nsenga ya ike ochinga ande kero go beautiful na rieko to korosindagera siku hizi oe muntu gosenye gitari kwa mwirera okomenta ya nyare bucha jinsa jia Freddy yani Freddy ningo iwetu ya saura konye wete eshere nega kalise ino gali mutinyundi usebona eshere nduka bwata linka ari ngakoli eshere nduka bwata umugako obe mugako minto eh actually ninye bwate next month chitariki na chintarabeka ne by the nyomba tindanye kora rangi beka chitariki ago nongota gakorere show koru chinsa cha mugaso bwana actually no anta etoje ngoza gakorere show na mwete no yana tinye kore tinera na ra kore nyomba aba na bere kigusina bakereba mugaka kora koreru toma kubwati into abandi igon ku update mimi enamba nesimi yo bwata ku update me we will go there to kore show gali live I update me to kwane show teke kurwali nyakwa mata ali musocho kore nyomba kabisa ali mugaka show live on the direct kurwa nagabu nande ngangenda by the go shift koru okay telu byanya ku aturanyo ni maiga link update but next month rauka yana code echirangi actually choka chitigarete na we quotation rero echirangi tigandara kwana na my wife was na nera actually ngora support yale yes discussion na tole na kitogo chiaka but by next year by next month earlier next month yes nimbwate sherehe yo gutore nyumba yo mugako minto na ijengo efuniana kina na atemire sinanyarire guno to gukorere show live on the direct lazima nko invite to korere show ororo sawa na ndeje no mukato nika invite tio mufata mpaka mu invite ona misa tutapiga misa lazima tupige misa Nigere bora kibatari rale bora kibatari rale apanje timba pili vedio zembara takoreiga nakiwa no kukwana takoreiga sega chinsa mweta 2 days konara kubera sabo Thomas bakomutuko mara bera naki ne ngogosoka ngano mo getra tumwatire kamera so tutepumzika for take hot TV take kaibere okay tigang no ngo namba yana aliyo ko update WhatsApp inamba bekera private chat gabo private chat nyitero onye buje kurota yango nyitero yes ono private chat ya dada ingo yago yes kisi hot TV yo no yo
By the next month kitu kama tarehe 10 nimbwate sherehe by the. Sisi tutakuwa Sawa. pale. Nalitora motivate vijana vyagachira Bible video bochini. Exactly. Kisi Hot TV dada mkubwa. Weka ngamo ngana go yomwerio getirti nyamari ninkoroche agota kurutu hai. Sana getirti nyamari. Dada mkubwa mngana go yomwerio ntara ere go chimuinari ase mwana mintago toka Fred nera kwane. Aendo chembe yoga kare pongesi ene naso kwagachira muiborie nyumba. Motori asobwango arara imerende nerare enjoying aki omwana oya. Yes, kai tata. Nabere boigo. Oninche nimbwate plan yo kwagachira abana. Korabo make it reality. Wachi kwagenda. Ya no ara afraid no ara anto koi wete into. Ninko iwete. Na inche nimbwate plan yo gosugulikera abana na inche rende nyasaye gankonya ngaja Saudi ande buyarende. Inche nabonko batongera gake igo bana konginyora bana gonsabera. Nabere boigo mete gwante kware nyumba yo. Mata masese niyo muiboli. Nama yakubwa. Ya bona ye esereyu. Nyekoro otomane turigereri rende na intu nari togocha gotoma no Facebook wabu twanya gotebi gumbia mono. Sawa ngonya korande. Deriwe tarehe 10 next month ndarakora by the. Koikanje ekioro ndietaki. Koikanje ekio ndietaki ngonyoro. Bano siga. WhatsApp gose turikoro ki nyomba. Ngono siga Inechoro kibuga abu. Nechoro kibuga hapa. Yani Hot TV. Okay. Sherehe ngoja kwenye koro the all night mambia yemisa tukure sherehe hiyo. Na injiri so pengira ni kiasi. Ngwa kutuka alikige kabisa ta. Ndio tu kwenye chakira kwanza. The furu studio dia. Maeno tiganya sai wo bonene. Ikinege ntekia wo. Ntekia mono no tieke. Eke gusio to wachi tuage tanta ni rende. Kisi Hot TV. Nganga mwana go yo mweri baba. Mwana abere ya mweri yengencho. Ndara butere kurasa. Kukurunku tu acho sirapia ni tali korroka na. Diga kina Fred nondoche. Mbaroche mwezi. Kukurunku tu ayare. Nonde. Simiane tali korro kikukuruku ndo pia. Iwachi kwa mata somewhere yago ya bora bono that's why. Bona Nyakundi tigachachega. Arangeri gumba kama tumuburia maswali makeigo. Komo riginde. Nitamurigi atupete mshene tigangenda soya. Freddy mangana go yomwari rende mtimo kena mbago na nyonyorire ga tata. Njengwa kabia sana. Okay, naona kabeire member. Karibu. Nara kabeira sana mpaka ntu arashete my story. Gachanga tiki story mukanga device buya. Yes. Gachanga quit. Nalinga eke maene ke gache karokana. Gachanga sese ni uno mukungu mwanzo ulikire. Toko nyana jiti nyingi. Mangana narembo tonkonyire actually runya zae mwaka ukokanda next year by the way narode clip getega iga Pastor Thomas Nyakundi agotebanga wasazi wangu
hawakuchomwa kwa sababu ya uchawi. Mama aliwawa na papa yangu yu hai. Bona nyuma ya investigation bona yatakere gosoki. Omete ige tembo bekaki karati no mwaro soko bekiri genteki. Tete muguna kya gukwana. Tembo bekiri genta gukwana giga bwe komonye neke eke. Niga korega si oboroki. Ani barogi mbatageti bintu byabo bimanyekane. Bono lituke limo kinde ngo nakwende skuru nkabanga bayibuli yabekere ngo cyani go bago cyabanga banga egendo gekoro kwesiri bibande byande suru lyo mosi ono egendo kiagarte ngate kumanyanga abangi nabana mungu no margi orenge nekere na wede skuru lituke limo nkanyoro mungu no bande binga ironga artoswa irongo to basako soa egento gokora ayo nyina macho gochikonyu kwanywa maje kwagenda lituke limo ngoro skuru ngatebanga yaya go ikamanye egento ngo nagukanirigwa irongoga nari nchiete ngaswa guchirongo garia ekirenso yate irongo gari nari nyorete sanduku enene sana ani barogi mbari gutaka bintu byabo byamanyekana bono giko rurongo nkanyora nge sanduku enere yagatabukira matoke nandi nkanyora sanduku ekinyama cy'abantu no cyari kubutora ni gurari akine gandukia ngirete irongo na senga njuna igwete imisubiri twaka yatyo kirensa gateba no nyina iwe siringi nganga de skuru go ikandu sintoke irongo ndachikora itoke akini ngo irongo ga nkanyora ibikone nari ngumerete sanduku elia ne sana ngachikolie sanduku elime nganyore mitu y'abantu nganyora kinyama cy'abantu lakini ngarusia matoka arenge sanduku elime ngarusia tano ngasoka bono gingo ikakururongo bari nari ngumerete omuntu yasenina kete nakonyora lakini tukaumera na gesieli ariyo mungu yakida kambwata kantebinga ngi yako ile nganyengo ngo kote itoso tobaza soiro ekere ambwata gesieli yali akansi ekere rumu magantebinga bona aya mangana ao ayalire nari abarogi bajete bonzi pi sasa bacyabo tuko bagaje bakaranza bakambeke meeting bagantenga bonaye onye gwaji kore bintu bita sebire ko ikoto choini otokonye gasi etokora bono lende kumnyokani oko muga kominto lende aliye bono bagaje bakimincherana mama akagenda sobo na tata gatigara soboga nangire nkorigie gendo ngire nkorigie nutigamba bekire nangire nkorigie Tuchakira. Litanganye kere nsoete ko sasa boryobo aho mungino minto niga kolega si yoborogi ani barogi mbatageti bintu byabo cyangina amangana ya onsi abere timanyiti ko sengo swana nare akarere nyomba n'ekikase likiyaye botuko limure ligachari kamureka nari yasoga dukuru nyomba Asama yeta ngor kupasta Thomas Nyakundi enka yana kabisere sune kamate abuno nya sankonyete ngakieri abantu mbaigwete nga abarogi basambi basema ya suneka nalinga kinya sankonyeta singe chapa iboli bane basambe tubonsi ai okay intagete ndikigaiga abebori bane iga ndagete chakirega abebori bane sere sune kamate abuno nya sankonyete ngakieri abantu mbaigwete nga abarogi basambi basema ya suneka nalinga kinya sankonyeta singe chapa iboli bane basambe tubonsi abebori bane bakozekeke sokoro basambi basema ya suneka nalinga kinya sankonyeta singe chapa iboli bane basambe tubonsi abantu mbaigwete nga abarogi basambi basema ya suneka nalinga kinya sankonyeta singe chapa iboli bane basambe tubonsi okay mwigule gabo agoteba nga abaiburi ba basambe tubonsi kamera yane alimire risasi nkonye shughulikira ndi cyanda nanye shughulikira egere ngira nego cyaga tore yemasa ayekera abaiburi abasambwa yasaga nkonya singi notwenge kwa mitie yemo nekere twagite ko tari omwana bone kabanga twabwatirwe lakini nyasaga nkonya omwachu muriria ngakete nga nogenderete kubwatia eri korora nga nari agenderete asoko na gutuka omugano yiga obwa Pastor Thomas Nyakundi. Thomas Nyakundi nigo agenderete goteba korengana na maujiano agia koreretwe ase TV yemo nigo akugenderera goteba buna ere ekeranyorete chingoma aso mutwoye magayo kumicho ya makweri kurwa sama saurine nigo aminyogete wika aso musamayuya agoteba buna aso musamayuya agatinyi guchingoma akayemenya gitari agakorerwa obusoni na akamenya aso musamayuya umwakoyomo lakini korende asa mahojiano ande nande niga kwera buna nigo amenyete aso musamayuya amatuka aheroka akamenya gutama akenyora kiricho
abwasa chito gotoria obuma bwaye igondwete nkali nagetwa more meme imoro mutu minchore tingarwa minchete ngawe nyumba ya Abagusii tinche goterio manyeno ri kerando chima tekerwa tamire igora manyi ngo konte okonye bono ngamategaki ena umire abantu tenje bono ngima tate mundu namoro ginare ngina minyo kimuta kwa ya ibati ya munya site ganko. All right, okay. Narego tungusege ntunkera rero Pastor Nyakundi naswa omutandao. Ekera so omutandao rero ne emonto yomo asoko record e video ale wotebaiga. Tiango somere statement yakwanaga. Tianye some. Wazazi wangu hawakuchomwa kwa sababu ya uchawi. Imagine Lora. Kila de citizen ata we buri basambe tubonsi igore oborogi. Nana morogi orenge. Ekero arenge chi station tine Nyakundi agatebere no morogi. Nabo buri basambe to singe choborogi. Egente kameke nago chesera gaiga ekagokwana nga tango bekerega. Nkira kwana nga wazazi wangu walichomwa wote kwa sababu ya uchawi. Aho tanga buri basambita singe nchoborogi. Kinero gukwana life on the direct. Lakini ero rurukano tawe buri mbasambiri mamu mwaba itetu na ise no ali moyo. Wana nkitoko bwati Pastor Nyakundi tata. Abantu mbaigwete nga abarogi basambirwa nsemo ya suneka. Nalinga Kenya sankonye tasinge chaba ibuli bane basambe tubonsi aikira abibuli abasambwa nasaga nkonya singe no twenge komite yemo nekirtu agite gutari omwana bone kabanga twabwatirwe lakini nyasaga nkonya omwachumuri ingagete gwikeraga abu statement ikwanye bwatire agoteba nga abibuli basambe tubonsi aikateba mama nero sambe tu tata agatigara aikateba tata arenge kericho akaigutwa bwatiru no borogi aikateba itatuma bachitaga kwa ikiripe kingira sasenga tatuma bakwete lakini teriri sense tatuma bamoyali ne asichi statement osamanga naiga onspia Pastor Nyakundi agokwana rero nande rero today nasoke statement ende ngao asoke statement ende nga eye goteba nga ere nomoro yorenge ise moyale ngina aitetu kunmeka goteba ngina arogetu ntore gwikera tore ekero ngina aitetu umuntu nare basa aspecting nare uitire ngina akara abwato akabeko station ya Gesonso ko na tore ema se mbaka station ya Gesonso singa kichiri umete ngori kabare EOP singa kichiri bali gete EOP mu 2019 yarenge 2009 yarenge 2009 somewhere gabu nkwana toro tuchiko check ti record yari se abaskari ne Pastor Nyakundi mama bonkyari kere tukyamwe kyamwitete lakini abanyakenya romba kanete bakakikiria tambe timete monyago kiri oreire osike orarore nkegokonye nanda wishinga nyandi chikabire chinde chikoiwe erweyega no chigo interpret manya what is inkigenderete dibagali gukorera omuguserieta of course abarogi mbari gusintura abakana tibarogi iko lakini ayo musomba chistatement nago chistatement chinyinge cyatucanganyire buni ntumwa Abagusii cyatweire ebirengerero sana. Anyway, amashapiki ya Kisi Hot TV mbare bege tibakaira bagateba nga asingi tibaroche situation tatuma bato Amaene Nyakundi ariko rorekana ase video mbairwete na goteba nga bamukonye asensemo yo kumukorera shopping. Mbari basabe namba yesimi abandi basaba account number ya Kisi Hot TV. Asinge nchumuga kori tabuati simi. Tabuati namba ya simi. Etwate ebanto beri bateba nga bakura si namba ya Kisi Hot TV. Lakini as we go there in every purchase ego koru esebe serie korewu itipi egende koba ge koiro footage video everything will take place ge kora singe video so to we kase nsemeri
tukore asinge video na tubaletere video kwa kinga tumefanya vile ambavyo mlikuwa mnasema asinge konya tatu mwa Thomas Nyakundi uyo lingi Omorogi na gukwana. So ntogenderete ntemini wairi ngwakera umuntu kunga Thomas Mugendi embi yamona singe tumire kiri bucya ibere no ari ngakerigese ametuma 2000 ekichogo kukora shopping yogo chikokonya tatu mwabo Thomas Nyakundi oyo korekana situation yaye korekana igatemba bekere situation yagarete kuna abantu atenga mbako baguchangira muntu atena Omorogi as well as mwako gachane tata bwati food osendagira. This is the father which is Thomas Nyakundi oyo tenino begete coffee mwako yo wate chimbuche omotu is the father to Thomas Nyakundi. Abantu baje to mugole mwana akapasa kwana ngana sambo ngoli ndune kyo kego tusalita wana lazima kuyande mali wetu tukana banda weka iwende kingi kaka jengo to bantu samtu lakini Baragingi mwigweti na mwigweti wadi pasa leo amigo mano mungu ya mukamukane wana mukamukane kalanya mirama magwaje sakunyu akajya kinda kanyongena bamura arande bakatimuka bakarushibija birimo bakarushi amadana ki nganga nomro majana igwe sana tara mwambia na mwago yao tayi maana sabo nanu mwago iko soi na ndini na tiara ndio bono ngo enda mode mwago yonkani omuntu ogwana upasoye ngai Omorogi kana ngiro I want to go. You want to never get room. Nengo bana ro. Kona sao kwemi me. Na okora ko gwa. Uchuma mujanga mitume tuni. Chingo tunando be do disu. Ebie pani. Kona ya aye. Go jongi munga ko mari jongi. Ona ngo bol. Ayo ro zega to iyo. Na ta kona kinga maere ndia gwe. Mwage rumira na tise. Oyo utakorio mwana oyo mutangoni abaisimbale bakagere tungana ubaite tomoyo limbamenyateka mbalika abate mbalika batamata imbalika ati kubatora kwanochini nange chakwata kabisa ona mwana yumwami cyangwa yumwami naki ngenge narankani andi kwamigire bya umuntu bamwaje mukanye umuntu kabiyero umuntu yo erumo yatemo mwaga mbyamo nade to koma mwaga Amaene nganato ani maetno nakina ajira wala wotabi yichenete onda abamachaba all right igabo statement eyo oine tato mwabo Thomas Nyakundi oya abantu batebire nga bati want to support him asa bari barure tutashughulika moja kwa moja Kefa Onchiri Obach Onchiri iwere microphone tatu vipi kaka? Poa sana mtu wangu. Inakwaje bwana huko? Iko salama, labda wewe. Washinda na hali ama wamunga bwana? Mbio ninashinda hapa, usingizi haupo pana, haupo, hakuna usingizi. Hamna kulala. Naam. Inabidi kasto. Karibu sana lende gocha hatu ate to kwane kigusire ara turara birungia ombia mono matoko ngarao. Konganjira okwana monoito, matentu anje to monoito. Yes. Twara takuna na muntu gotakuna muogo nkwarie to muogo nare kuri mu bese bakuri mu yeke bakirongori haya bona iguru no mugusi ore bona na iguru ore bia yes karibu sana libagana bia mono kwa bwate mo chatara na bwate mo chadara gaiga
Wogochunguza igora mangana Pastor Thomas Nyakundi akwanete ari amatang'ani mpaka yakwanete yomweri akwana rero. Okay, bono timanya tigo sena kubwata bo sena kubuli ngubuli maminja patire na bonko buli agara kwara tire go na bonko kubuli bono statement ya kwante kale ne chikoma chikobwate kana go se chire isiko 2012 atebete ng'abo ibori baye basambitu ase eng'encho ya borogi basambitu sunika na kwanete bokwa akwanete botiga nkobekera ekya nokera nkobekere gaiga iko hapa akwanete boigo tiganda akobekera gochagu makogotebia nonya sankonyete ngakieri abantu baigwete nga abarogi basambirwe nsemo ya suneka alinga kinya sankonyete asingi chaba ibuli bane basambitu bonsi aekera ibuli abasambwa yasaga nkonya singi notwenge komitie yemo nekitu akite gutari omwana bone kabanga twabwa koigure abaibuli baye basambitu bonsi ngakiye kera abarogi basambitu sunika ntaramoga arafu goika agaiga igoro mwisonde akamakuru agateba ng'a baibuli baye moyo bare agateba ng'a ise moyo are mamu mwabo sambitu anyway chikibo chino chekisi hot tiango a preview agaika agateba iyi fida atawata baibuli baye basambitu suneka eineri entang'ani kabisa entang'ani Riata tota no morgeri ara seti sidega tsakakoni 2012 yata baibuli basambitu igende kendi yakabere agateba barogi basambitu sunika ekripa gotumeka kyabarogi basambitu sunika konye kwa roche kripa gete kyabantu bare go sambu na masaruri mungu akagete saranste akaiga isaranste baka kaera arafu mungu nonda konya koyika gotame go checha wa kwetega rutukucha masaruri go basambirita abantu masaruri kia 2009 negi tukiri kia korekanete Kitutu negi bakoroka mate ga gochi Kitutu South ya korekane Kitutu South lakini tari suneka lakini araga pandika taban suneka egento kene agatebanga mamu abasambitu kero twati kinyoro abantu bekinyoro batatebetiga tango begena batatebeti iko hapa watu wa kinyoro walisema haya abantu bekinyoro bakwanti tango bekere yango bekera abantu nkibakwane tabantu bekinyoro keriba kaka sungura engege lina karora yes rogi nere tana ko morogi na mongino ye tana ko morogi kianda onsi 10 ine mamu mwabo Thomas na kia kwete kulingana na Abanyakinyoro. Anasema mama yake alikufa kutokana na ujawi ama alichomwa. But vile sisi tulishuhudia hiyo ekina karara no tanya kwirorera goso save time. Yes. Wana mangana statement ya pastor ntiri kubwatani nande rero iga rero litukuria rero narangiria abantu ari bende bamurekodi video oteba iga wazazi wangu hawakuchomwa kwa sababu ya uchawi. Mama aliwawa na papa yu hai. Ekuweka hiyo. Ine statement abeka rero. Iko wapi hiyo? Iyo kwenye cheki ya sakoro kwa ebera se chani ndio mwenyine tingo nyara kwenye display iga ase okay. Chavet Ouru nyecheka se Chavet Ouru umungwano yore producer ya kurotisa mocha suneka Chavet Ouru utapata hiyo amesema leo. Kuna ile niliona alisema alikuwa na teta anasema ya kwamba kwa nini akitoa testimony kwa nini wachawi ate wale wanasikia vibaya ni wachawi. Hata pale naona aliongea mbaya. Yes. Hiyo ndio niliona akiteta hapo. So sijui kama ni swali ulikuwa before sijaendelea nikukatishe. Yes. Endelea. Ilikuwa ni kureact kuhusu statement design. No. Tero kwa nego yani yaye mbiya kwa nitamangana yi. Ono again tona boli
ase miake yonsi pi na eliake de citizen na liate komanyekana no boli makoli gose mbaka manyire bale ko abago walikuwa na nini wanafunga wana nini abantu bekenyoro gotetei barenge ng'a mwaka ono boni magokwana lakini aseng'encho intu ntwari konya kwegena ng'a abantu bekenyoro mbatetebi togotebi abantu nobi maybe nebitina because okonya omonto mogotebi gwatebi nebitina omonto nekena gokwana bono kera chiete citizen naki abantu babete batebe ng'a yaye omonto otakire gosaria erieta ase eng'encho twakirire mono no ninchu twatebi ekene ninkikere ise inchu mokonyora ise kare moyo mokonyora ise gakwete igo momanye nokena gokwana nomorogi orenge lakini mokonyora ise kare moyo igo momanye ng'a noborimo ase narakwanete ng'a omogambi nare orenge chinga kecheke ng'ina agosamba nabaibire baye bagosamba omogambi oyo achitagakwo omogambi oyo agoteba okwete emiaka eyo 2000 gochakera 2006 mpaka 2017 mo 2013 moyare tukamwumira omogambi batutebiga nche naringa omogambi 30 time bantu manya gosambu tukomera n'abantu kuru chinsemo chia so bakaise agakana gatebe ng'a yaya nche omwana oyo akong'ainereri okay bagachiango chiaye n'abantu bamwabo chineipa bagatukani so nekiagete tukachikobori ng'a tukachikora amanya ng'a kitwarangeri guchinga kichinyingi tetumanyanga ekene nkeri tieke yes ogento nche nateba koring'ana statement kiomosayo yo tiganye kwane ncho beka bene ng'aki nche tinanya gwancha kwende yaye testimony yaye I'm sorry yes nande kara kuru testimony so scary in fact I remember ekerona tuaroche compact yaye tuli na my son nali arenge I think he was 5 years old korueri mpaka boni gakoigurita Thomas Yostoka kai agwete talingo gote igose ng'aki kaningo akeresi motsuko mote ng'ogobori ng'a nomate Thomas yes aseng'enje yake ebintu are gokwana ebintu byange scaring nebang'a noborogi byange scaring compact yaye ntang'ani onye konyoroche ntang'ani kabisa ICT yani I was so scared too. That was I think yarenge 20 indoje compact ya 2014 2012 bona karenye roche bono ndeteire it was 2014 yes it was a so scaring testimony yale ko machiko bange ko bapaya yani ko nange ko machiko bekera ni gwechumbime so nkinanya gwancha musacho namangana yago kwana point number 2 na be ko one of the stations saki kwana ni gani hiyo asinara go be kocho orwe testimony hata hiyo siaipenda. Kuna kijana mwingine tena alikuwa anatoa the same testimony. Kuna kijana mdogo para walileta siku moja. Kuna kijana kama alisema alikuwa anasema agansi tobore kare 5 years. Akero gwake picture ya 5 years yo mwana gwansoborogi kwaranga ga egentongere toko ng'ainywa. Eko na urigire omwana ore 5 years ng'omanyiro oborogi nando kwana mang'ana yo kumi ng'a kare tole roche ng'a twarangirie coffin ya etaise agente kiongo machiko bakere ng'ane kio comment chumbi bono agente nane goteba ncha somo rangi yoyo rieta lia sali gunande hata yakiongea saisi anaongea na kiburi anaongea vizuri anaongea na kiburi ya kwamba ate mwenye analalamika yeye ni mchawi. Naona hata hapa anaongea mbaya ati mwenye analalamika olio koramika ng'okwanire ng'orure kwenda oborori bwoboro olio koramika Facebook ng'ane romoro no tokote ibantu gesa kwekyo ekogera abantu bandi bari tamaiti boro bono tubege ng'ato naboro teresa itokwana ng'ati gwa ng'ainereria orochirende bono a point yende ya kabere bona sasa rete kabisa no goteba ng'a isomo iboli omubyarite ng'atarimo mate ine kas
Exactly. Kuno kuragiriri gwibon tiga wata tiga bituginde. Watebi songa nga tata nga sambetu. Kali moyo nande kale moyo. No teba nga nyasao Quran. Abu tiga tura abikana ngaki. Nando mwibuli yo gale nyasao kabir kalibo. Wona kero wikera kwate nga isoga kweta sambetu. Asambetu bonga soboro ginande kale moyo. Iyo abumbo bakorete negenteke bakorete. Negento kende kakoteba ngina sambetu mbaru narora bakoteba nga igaite tunabantu niba bya muturi tomo. Batimonto tayo rule oboro linga kingo mongno yo mo byolen. So agento na tebo mugako yo nabwate obori momboro abwegete go 50%. Simia msi nabwate obori mo. Nanda so mwakuwa magutonya sai tatakeri koba unago tobeka igo. Ukegweto morai. Na inu mogo chamwara tabantu baru testimony abu ase kwende chimwara amanyanga ki ebinte bya okwana nebyo mana bire gose nebyo gosalia elieta lyo muntu noro chirenda bona before mutale to muntu abu kora gate information ya sign. Yes. Before tram beka abu omanyete abantu bankire kibasa nga Facebook nga YouTube tunkwa kanere bona rende ne yakana igo kubekera nya mangana ara makongu yo gosalia mu gusia sabe naro cho muswati ndo kolera nga paketi ga sara dime singara kama nteju nga sara dinga kumba bagusina omokoli abantu ile imadinga gosina umana minute ngo seri wasenge njo musawo yo kire citizen otebira nga ntwa bagusie twale kolto kuli nyama y'abantu toko ma tomate no to para chemistry wono njoko saba kwa nan kolinga ki omusawo yo koro Thomas ache akira alifa mangana ya begete nobo kanye kutali kwenye ile zitali njira yao tane kipuli nga mwanya na complain ye ngana ya nomoro yali kanye atebe nga ya no na kwane tega ga ke sono munu otobane tibi internet yo mate ko bisa mangana ko bisa atebe ko sono munu otobane tega kirende nyabera ani akiri yembe yerembe ekina kinale ko kora kwane na geru wotia let's go what is what ya tata wakwani wera ndigudi careful nchiri na akirimbia mono erigende kaba mashabiki ana ta request ngeringa gokonya ise asinge njoba kera wande bali ge registration nande ntunande ko kwano murai pole yes eru titiganga tevinga onyo ko bwato muibuli sometimes na ona araga aye makolera my dad na asire to bwango na ndego kibasokera lakini ende my dad kana gachire ni ngenda timbwa tikende na kome kishwan ko muirande sati at least na twara chianga esati ne rongi ogwete gantongo kote ninkwewete yani umwe yo maana maita gochiano twara sati ya mu muri atwara ibere nera ba representative tali ngaya bono naliyo kali mutwari muga komina ago beke bintu yani bintu mbire tutayiko kuna abana tutakeriko rokia okay enkorandi ole kora arandi korwa sitato mino nga yontata timanyi so nibwo tega ntongo gotebe ninkwe bwate tata muga koringira narora hale takamanye tinchere kare buya orenga no borori buri tokorro musao yali unare chene iko okorongo muga kunaga naka bwate enchara ne karo exactly yechianga no koragira ngo bono ebi byonsi yatakeire musuko muramureta muntu otokwana igo muntu kwa etamo ino igo toko mataidara kityo manyanga yaya mwego no muntu okurendwa kariyo yo gochwarwa bande turi gitikonyo uko twara batata lakini pati mbaya mbaige tiko ramatunda ya toko na gotakuna nsa oroch so karogwa to mwego ligesa kukeria ego kali nara mubeke buya tiako mataba tiako muita kale moyo mate go ito monto kale moyo mbobe lakini nandi to go ita mwego kale moyo tata ke erwo abo mwego to go ito kale moyo abantu bande to ko tenga kinya sata kora amenta matuko patirende egwiri ya nyasaye akore kan lakini kwanya le nyasaye akoire gwiri yale moyo lakini nandi ngiko muitira kwa muita
kwa muitana ntoko manye ndagero be toko mwaga satio be mora biamona asante sana Kevin Obachi Onchiri nonde bon sotorieti twate support mwa koiga we are going back round 3 ochari tinsamo chirioro but we want to go on the city the father to Thomas Nyakundi tembo sotwanya kuchangara I remember Thomas Nyakundi karawachi interview gaiga mogachangara Thomas mokamubeka biya kwano boy are well but now let us prove ngara kitura konyeise at first nogora nekitokoroka nogora bosi bosi pete bako 99 bosi bako kujogo ste okay jogo bosi bako kujogo na test bosi tokora agera koigo well koigo takekima kabisa so bako ni 99 ine 100 onako reke bitimbali batu makina Freddy. I have some money here and we're going to make sure to shopping maybe tomorrow or say weekend to go back there to muga ko rit mo beke well no to abeke to mo sika sitege ga interview so tate mo ngana da ko wenera bia yes jama asante sana wonga chinse chiga charakire sana ne tata sana ni sato chabona mampya timbwa tikiamboria nenchengo nya sawa sendike gimo kabisa konye keva tubwati kendora kwanere ga kitingo senta getensa be kura toso ke kura dingana de mori kura sore ya itwas to kwanere golende tiga be gona be ile gon to ne komenta kende ko chumo indaga tabo ki alipo sana utaongea sana mpaka walipo so wacha tu tiga tene be gona wa kwande na to abantu ba kwande nalia mangana go chaba tandasa ya Well, good. Asante sana. Asante sana. Thank you for watching us. Asante sana soko towatia enonga kuna wale watu ambao tuliwaacha nje kidogo kwa sababu ya lugha amukutupata, lakini leo ilikuwa inabidi tutupiga tu kiasi. Siku ni Friday by the way. Furaha day as you enjoy your day, as you enjoy your weekend. Pia nakuambia kwamba unajua half time wanafunzi walikuja half time. Wanafunzi wa primary walipewa half term, so high school half term. So mtoto wake akiwa nyumbani mwambie kwamba hapa nje ni kubaya, ni kunoma, mwambie akasome, soma vizuri, hapa nje ni kubaya, na kirudi shule wasichome shule. Mwambie mtoto wako, mwambie aelewe, asiwe kwa wale ambao wanahusishwa ama wanahusika katika kisa cha kuchoma mashule. Akiwa na mtoto wako mwambie kwamba kitu cha msingi sana ni masomo, na mtu yeyote ambaye anahusika kwenye kuchoma shule ambayo imebeba watu, imeweza kuelimisha watu, huyo mtu anapata rahana na hawezi fanikiwa kutoka pale. Ambia wanafunzi ama mtoto wako azidi kufanya nini? Kuheshimu walimu na kuheshimu shule, kwa maana shule na kanisa ni kitu kimoja. Shule na kanisa ni kitu kimoja. Itakuwa noma sana. Asante sana kwa nafasi hii tena, mara nyingine tutapatana katika muda mwingine. Kwa sasa nataka tukukwaga na kukuweza kuambia tutapatana baadaye. Wacha Mwenyezi Mungu kazidi kuwabariki na kuongoza kwa kila jambo. Funga macho ninapoenda kuomba na ninapoenda kumaeliza katika mjadala wa siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu shimile, pokea sifa zako. Asante kwa maana ni Mungu mkuu, pokea uimidiwe milele. Asante kwa sababu wakati huu tangia tulipoanza umetuwezesha Bwana, umetupigania mpaka tumefika wakati huu. Tunapoenda kupumzika, najua kwamba kuna watu wengi sasa hivi ni wakati wanaporejea kutoka makazini. Tuomba neema na fadhili kutoka kwako. Tunasema ni asante kwa sababu ya kibali na uhai ushatupatia Mungu wangu. Tena makuu tunaomba station ya Kisi Hot TV na kila mmoja mtazamaji na atakayetazama baadaye, tunawaombea neema na fadhili kutoka kwako. Uhimidiwe milele na upewe sifa milele. Asante kwa wakati huu tunapoenda kupumzika. Tuongoze Bwana na utusamehe dhambi zetu, tuoshe dhambi zetu na damu yako ilimwagika juu ya msalaba. Yale ambayo tumezungumza hapa, labda wengine meudhi, wengine tuomba msamaha, Bwana ukatusamehe na ukaweze kutushika mkono hadi mwisho. Uhimidiwe milele na milele, na ni katika jina la Yesu tunakuamini. Amen and amen, amen and amen. Asante sana singi choko ndikirere ko twachake tukatisi chikaboneka yekira singa kibono ntake tuchikutimuka nenche ko tebonga shalom. Bari bako kure support gochi mubwatana na kina Freddy, bari bachaka go changa singi choko konya tatumo Thomas kumugorire ndagiro si yanga go sikende gyonsi
if you are willing gukora kiki kumusupport senje ngoso kuresho lakini ko rote screen insega buna maneri ya 0700169444 0700169444 that phone number nya text itabana ki I want to send a support to Father Thomas Nyakundi kukorike message kali WhatsApp boyiko ntokwe namba iri kubeka chipesa kuchi eyito beka besa kuchi otiri karagasi eyere asinga WhatsApp yoka like kwa utagete namba senje naso ke wanti ngunya kobera studio kwa if you want to send something to support Father Thomas Nyakundi to have food to have clothes so I'll just send us to SMS via WhatsApp through the phone number 0700-169-444. The number that is down the screen, it will be well and good. Just text, say, support to Father Thomas Nyakundi. It will be well and good. We shall give you the best number, the right number to send your support to so that it can be well. Every footage for your support, it will be raised out after the support. May God bless you so much. Thank you for watching me. This is Nyakuto Dennis. You can call me Kukurikuntu kwa sasa. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Bye-bye. Mkano siku mwema. Tupatane tena majira ya jioni. Kwa sasa, bye-bye.